Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan, banmandum ubena jeuneh pujoe tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur. Nikmat Allah nyang paleng agong bak malam nyang mulia nyoe adalah dua boh nikmat yang insya Allah dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di teungoh-teungoh keuadaan nanggroe nyang hana meuoh saoh, kita masih mengimani Allah sebagai Tuhan, dan kita masih meyakini dengan seyakin-yakinnya agama yang diridhai oleh Allah adalah Islam. Di likot nibak nyan, nikmat Allah yang menggerakkan geutanyoe malam nyoe rela tatinggalkan rumoh, tajak deungoe dakwah adalah nikmat taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan na hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk hadir bak teumpat dakwah. Andai kata Allah hana neubri taufik, andai kata Allah hana neubri hidayah, walau keudeh rumoh geutanyoe i sampéng meulasah, nyang bak dakwah han meugerak langkah. Pakon? Karena Allah hana neubri taufik dan Allah hana neubri hidayah. Kemudian, nikmat Allah yang lupa kita menghargainya adalah nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Nyoe geutanyoe di Aceh, Teungku, neupeubeda lé Allah deungon nanggroe-nanggroe laén. Di teungoh merebaknya wabah virus corona, bermacam-macam tantangan rintangan yang terhadapi lé geutanyoe masyarakat dalam mengadakan bentuk-bentuk keramaian, apakah itu dakwah, pesta perkawinan dan sebagainya. Akan tetapi Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe, khususnya ureuëng Aceh. Di Aceh bak thon nyoe mantong jeuet peugét maulid. Di Aceh bak thon nyoe mantong jeuet talanjutkan deungon dakwah, walau hanya beberapa tempat yang memang biet-biet han jeuet na dakwah. Tapi watée tapeugét, alhamdulillah selesai. Nyoe malam nyoe dakwah geutanyoe, talakée idin hana idin, keuneuk tham hana teujeuet tham. Artinya, semua daripada pihak-pihak pemerintahan, pihak-pihak penguasa mengatakan jangan lupa ikuti protokol kesehatan. Allah memberikan kesempatan kepada geutanyoe Aceh dari awai ke awai. Tetapi orang Aceh itu sendiri yang tak pernah memuliakan pemuliaan yang Allah berikan. Taatran sejarah tempo awai, di saat Jepang ineuk prang geutanyoe, diba senjata bermacam-macam hebat ingin menghancurkan bumi Serambi Mekah, Allah mencintai orang Aceh. Allah neubri beureutoh bom Hiroshima di Jepang. Jepang hana pih tapeucrok, iwoe keudroe. Yang kedua, di saat terjadi pergerakan antara GAM dan tentera ataupun RI bak watée nyan, aneuk-aneuk geutanyoe 2003, 2004, 2002, darurat militer yang cukup luar biasa. Aneuk-aneuk geutanyoe lam gunong hana teuintat makanan, lé beureukan na peurumoh lom-lom jak intat bu keu lakoe lam gunong. Tapi lam thon 2003, dikirém Raider yang cukup luar biasa keunoe u Aceh. Bak tiep simpang-simpang, mereka yang berpakaian hijau siap menjaga sehingga aneuk tanyoe lam gunong hana jitreun lé. Artinya aneuk-aneuk geutanyoe pejuang-pejuang Aceh GAM yang identik bak watée nyan, lam gunong geutanyoe makanan ka hana lé. Kadang-kadang bak pisang, boh pisang tapajoh nyoe ban demi perjuangan. Tapi Allah memberikan kesayangan Allah kepada kita orang Aceh. Allah neubri tsunami lé Allah. Akhirnya geutanyoe dengan sebab musabab tsunami nyang meureukan lam gunong jeuet tatreun meusapat ngon syara. Itu nikmat yang Allah berikan. Begitu juga berbicara dengan virus corona. Aceh berbeda dengan nanggroe-nanggroe laén. Walau corona itu ada, tapi di Aceh gohlom na ureuëng nyang bak simpang-simpang jalan rubah pék pok lagée manok keuneuk tangeun gohlom. Tanda apa? Allah sayang kepada orang Aceh. Allah cinta ngon ureuëng Aceh. Akan tetapi kita orang Aceh lupa mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Selanjutnya, salam ma'assalam tapeulakée bak Allah, beuneupeudrop kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Salam ma'assalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu di tengah-tengah kehidupan geutanyoe umat. Siapa itu para ulama? Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umatmu dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Bak malam nyang mulia nyoe lôn neupeugah bak droeneuh nak turi siapa itu ulama. Ulama ureuëng nyang leubeh iéleumé sajan droeneuh. Beureukat beliau ék geupeubiet mata droeneuh neuturi keubeunaran, neuturi keubatilan. Beureukat na beliau neutuoh cara ibadah di uroe seumalam limong boh watée. Syarat sah fasid rukun ibadah kita mengerti beureukat adanya ulama. Tuba liman arafahum. Bahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang caci maki para ulama. Nyang keujeuet, yoh mantong na ulama sajan teuh, tapeumulia ulama mak dalam buleuen 12, tanggai 16, dua boh lampu nyang na di Aceh neupeulét lé Allah. Nyang saboh lampu nyan sangat toe ngon geutanyoe, bahkan cahya peungeuh trok bak gampông geutanyoe. Abu di Paloh Gadeng dicok pulang lé Allah. Lampu di Aceh Utara dan Aceh neupeulét lé Allah. Kemudian, bak uroe nyan, Allah neupeulét lampu nyang na di Aceh Rayeuk di Pakui, Abu Din di Pakui. Bak uroe sineujôh ureuëng nyoe, bak uroe sineujôh Abu di Paloh Gadeng, Allah neupeulét lampu nyang na di Aceh Rayeuk, daerah Pekan Bada, Abu Dighurah. Abu Dighurah neuwoe bak Allah bak uroe sineujôh Abu Dipadô Gadéng. Apabila ulama neucok pulang lé Allah, tetapi geutanyoe hana merasa sedih dengan kepergiannya para ulama. Apabila ulama neucok pulang lé Allah, tapi geutanyoe hana merasa gundah, hana merasa gelisah, berita teupeu, nyang muda-muda, nyang dara-dara na pakai HP cilet, na bak media, baik itu Facebook, WA, Instagram, ada berita tentang wafatnya para ulama, tapi geutanyoe hana sedih deungon neucok pulang para ulama. Nabi menegaskan, "Fahuwal munafik," pribadi-pribadi yang hana merasa sedih deungon neucok pulang para ulama, maka pribadi itulah pribadi yang munafik. Pribadi itulah pribadi yang munafik dan munafik. Aji sama-sama tabayangkan droe. Di saat teupeu berita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abu Mustafa Ahmad menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Banda Aceh. Pernah tidak kita bersedih? Na pernah weueh teuh? Ci renungkan ya, droe masing-masing. Meunyoe hana, hati itu adalah hati yang munafik. Soe beurasa soe, peu kheueh ureuëng biasa, peu kheueh ureuëng pangkat, peu kheueh ureuëng na jabatan, apabila tidak sedih dengan kepergiannya para ulama, maka pribadi itulah pribadi yang munafik. Keujeuet mak, bék beungéh-beungéh keu ulama, bék caci-caci ulama. Geutanyoe mak ureuëng gampông nyoe na beungéh-beungéh keu teungku mak? Hana mak. Na peucrok-peucrok teungku. Peucrok teungku kon cok aneuk batée tacru, kon cok parang talét. Óh geupeugét majlis taklim di meunasah na tôb umi jak. Na, peue uroe mak? Uroe Jumat. Peunoh-peunoh meunasah? Udah-udah mak? U luwa meunasah, lam meunasah soe mak? Lôn yakin seyakin-yakinnya, meunyoe gampông nyoe insya Allah ulak-ulak meunasah. Aneuk muda peunoh meunasah, ureuëng tuha peunoh meunasah, ureuëng inong peunoh meunasah. Pajan teungku? Watée bagi BLT. Asai na sie leumo sie kaméng, insya Allah ulak. Meunyoe hana nyan pajan lom teungku, teugempa nyoe. Mak ureuëng syiek lôn nyang tuan mulia, bék na lam até lôn benci keu ulama, mak, bék. Berkat para ulama dan para syuhada berkiprah di tengah-tengah umat demi neupeugah kebenaran dan neulenyapkan kebatilan. Seandainya hana para ulama, seandainya hana para syuhada, mungkin malam nyoe mak kon dakwah nyang na bak gampông nyoe. Mungkin malam nyoe mak meutuwah hanya panggung-panggung sandiwara, tapi terwujud dakwah, terwujud maulid, berkat daripada perjuangan para ulama, maka bék coba-coba hina para ulama. Paléh-paléh uleueng beunteueng, bak meukaleueng han dilangka. Paléh-paléh akai ureueng, han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheuet, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng, bak ié leubeung asai mula. Aneuk bajeueng asai mula. Na muphom mi? Muphom mi? Nah, selanjutnya, kata-kata takzim keikraman yang mulia kepada ayahanda rohani geutanyoe, lampu nyang na seuniréng geutanyoe abadi di babah buloh. Kemudian tameudoa bak uroe malam bak Allah, abadi nyang keuadaan sehat, nyang hana sama lé lagée beurokot, tameulakée bak Allah, bak Allah bri keusehatan. Kemudian takzim kepada abi, abiya, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di kampung nyoe dan sekitarnya. Kemudian takzim kepada teungku keuchik, teungku imum, imum syik, teungku bukit, tuha peuet, tuha lapan, unsur muspika, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa nyang na lam gampông nyang mulia dan sekitarnya, kemudian tamu undangan nyang lôn tuan muliakan, dan kepada seluruh jamaah pendengar dakwah. 10 jaroe ateueh ulée, leubeh dilée lôn lakée meuáh andai kata malam nyoe dakwah han trok poh 12. 10 jaroe ateueh ulée lôn tuan lakée meuáh. Karena lôn tuan uroe nyoe trok keunoe bukan dari Meureudu, tapi dari Nagan Raya, Suak Puntông. Malam barosa lôn tuan di Blang Pidie, malam teulikot nyan lôn treun keunoe Banda Aceh, buklam lôn ék lôn keudeh u Nagan Raya, acara dakwah Maulid bak dayah gurée lôn tuan, beserta pelantikan pengurus Rabithah Alumni Al-Qasimiyah Kabupaten Nagan Raya, Aceh Barat dan Aceh Selatan. Artinya alumni Darul Istiqamah Bireuen nyang pernah beuet bak Abu Qasim TV, geuikat deungon Rabithah Alumni Al-Qasimiyah nyang na di Pantai Barat Selatan. Jadi buklam lôn ék dakwah ka jeuem poh 11, poh 1 lôn tuan treun. Kemudian lakée idin bunoe hingga cot uroe timang, paih Jumat lôn tuan trok u Meureudu, jak Jumat, lôn woe Jumat siteungoh 3, lôn istirahat siteungoh 4 lôn beudôh, kemudian manoe-manoe siap-siap poh 5 lôn langkah keunoe. Jadi malam nyoe lôn tuan jamé, droeneuh ureuëng preh jamé, alangkah hana adab meunyoe jamé gohlom geuwoe, ureuëng preh jamé ka leubeh awai geuwoe. Maka malam nyoe mak dakwah neumaklumi, ureuëng nyang peugah haba keuadaan hana sehat, dan lôn teulalu agée raga mumang, bunoe teungoh lôn duek lôn peugah bak ureuëng nyoe, lôn jak éh lam moto meurumpok éh teungoh jeuem. Malam singoh insya Allah matang geulumpang dua, alheuh nyan uroe Minggu beungoh di Simpang Balek, uroe Minggu malam Senin langsung u Peureulak. Jadi malam nyoe mak dakwah, peue nyang lôn sampaikan tameulakée bak Allah, beuna manfaat keu pribadi lôn dan keupada geutanyoe ban bandum. Meunyoe meunan mak meutuwah, berbicara masalah dakwah, pakon geutanyoe di Aceh, ateueh nama na maulid beumeusti na dakwah. Sang-sang meunyoe na maulid hana dakwah, lagée ureuëng sôk luweue hana bajée, han mangat asoe ateueh. Dan adak treb beutapreh, contoh geutanyoe maulid ka lheueh, tapi dakwah preh sit pajan na watée teungku, meurumpok teungku sakét namanya. Bukan. Pakon teungku dakwah beumeusti na lam maulid? Ternyata menurut Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti menyatakan dalam kitab Hawi lil Fatawi, limong boh syarat khanduri maulud, baru maulud nyan geutueng lé Allah. Hana tergolong dalam maulid nyang bid'ah, lagée nyang apa-apa lewat nyoe. Nyang peurtama, syarat khanduri maulid beuna baca maulud. Kiban teungku baca maulud, taundang ureuëng meudike, geubaca kitab Berzanji, geubaca kisah dalam Berzanji. Nyan ka itamong lam syarat khanduri maulid. Nyang keudua, syarat khanduri maulid ada pembacaan Al-Quran. Bunoe qari geutanyoe, aneuëk geutanyoe ka lheueh geubaca Quran. Nyang keulhée syarat khanduri maulid, beuna hidangan makanan, nyan ka pasti. Ureuëng inong 3 buleuen gohlom maulud ka geumeukaôi. Ya Allah, Nabi, ya Allah, manok nyang ikab ceurapée nyoe beupuléh, ya Allah, keu khanduri maulud. Keu khanduri maulud manok ikab ceurapée. Kemudian nyang keupeuet, syarat khanduri maulud ada silaturahmi. Taundang gampông-gampông dijak keunoe, nyoe kheun silaturahmi. Nyang keulimong ada mau'izah hasanah, tukang sampaikan kebenaran dan nyatakan kebatilan pada umat. Sehingga syarat nyang keulimong, khanduri maulud di gampông nyoe, baru malam nyoe teurujud. Maka mak meutuwah, meunyoe meunan, maulud adalah kon buet maén-maén, khanduri maulid adalah itamong dalam beuntuk ibadah. Meunyoe maulid nyan ibadah, khanduri maulud beu ikhlaih. Droeneuh umi nyang na di gampông peue? Peunteut. Droeneuh mak nyang na di gampông peunteut sawang nyoe. Na ikhlas neukalon ureueng mulod? Beutôi. Soe lôn neusie manok potong meunurot gampông? Ada manok gampông. Teuta-eu bena rak manok potong na droeneuh. Jeuet neusie manok potong bèk salah sie. Bèk sampai nyak sie manok mirah. Nyan manok mirah, meunyo han paih-paih dagun ngon silop swallow mangat kab silop swallow. Nyang keudua, syarat khauri mulod bèk na ata hareuem. Bèk neujak khauri mulod ubé-ubé raya, tapi neupakèk péng hareuem. Toh péng hareuem salah saboh ata riba. Kiban teungku geukheun riba, cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Nyang mana 100 peuleubeh nyan ata sisuai lam akad janji. Meunyoe hana lam akad, lôn meungutang péng bak droeneuh 1 juta, hana program bayeue 1 juta 100, di ureueng utang hana geubayeue 1 juta 100, di geutanyoe hana tameujanji bayeue 1 juta 100. Watèe tabayeue, tajok péng boh pulang 1 juta, tacok laén nyang keh 100 ribèe, takheun bak boh péng, "Hai, nyoe ucapan teurimong geunaséh lôn, ngon péng droeneuh 1 juta, 10 juta meupat péng laén lé lôn." Nyoe teurimong geunaséh, nyan geuyue Nabi. Meunyoe uroe nyoe mak riba nyan hai Abu, jak intat rumoh droeneuh, jak thok-thok pintoe. Rentenir atau bank keliling. Di gampông peunteut sawang nyoe na. Ha? Kamu di, ka na muphom lôn, putra di, bicro. Nanti ka hana jiôh merdu nyoe ka hana muphom lôn. Kamudian, alhamdulillah, nyan bèk na tanya nyoe. Peugah laju pamflet, "Kami menolak bank keliling dan rentenir." Alèh nyan na lom daerah lôn deungoe, masa inoe hana, meudum nyan kamudian. Laén sa habéh lom mudian. Toh, na program gampông deungon istilah SPP. Péng gampông jeuet peutang keu ureueng gampông, syarat peuleubeh 10% watèe bayeue. Ata nyan na inoe. Kamutok, alhamdulillah. Berarti meunyoe kheun kamutok, beurokon na. Alhamdulillah hana. Bèk na, Teungku. Pakon, geutanyoe takhanduri maulid demi meureumpok syafaat bak Rasulullah. Tapi riba tiep uroe takonsumsi, riba tabuta lam gampông, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat daripada Allah. Ada satu hadis dalam kitab Syarkawi Ala Tahrir, jilid yang kedua, bab riba. La'ana Rasulullah akala riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah yang pertama ureueng pajoh riba. Yang kedua muwakilnya riba. Yang keulhèe syahidah, saksinya riba. Yang keupeuet kitabah, ureueng tuléh-tuléh teuntang riba. Hai teubiet péng riba nyang hana soe urôh, ureueng tuléh-tuléh ataupun ureueng urôh, saksi nyang jipeugah keu saksi watèe jisalahkan péng riba, ban peuet droe ureueng nyoe keunong laknat bak Rasulullah. Kiban makna laknat Rasulullah? Dibenci kita selaku umatnya Rasulullah. Maka takhanduri maulud tujuan meurumpok syafaat, tapi laknat meurumpok gara-gara geutanyoe mantong mulatamah deungon riba. Kemudian nyang keudua, ata hareuem bèk na, bèk pakèk péng leupie. Na teupeu mak péng leupie? Péng éh. Ka éh watèe hai bangai. Éh jih. 1 kilo 700, 800, awak nyoe muphom. Aneuk-aneuk droe muphom. Nyan tanyoe Teungku Imum, teukeudi telepon lé awak nyoe. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Pajan malam, Teungku Imum?" "Dua uroe treuk." "Göt, Teungku Imum, neubuka rekening, lôn kirém péng lôn dua leumo lhèe boh." Göt, Teungku Imum. Hantom geudeungoe sidroe ureueng lhèe boh leumo mulod. Padum leumo. Bèk le that teumanyong, Teungku Imum, leumo leupie, ya, leumo leupie bèk cok. Dan dagun hana masak. Teubalik nyoe le that kaya awak nyoe maka, ilakoe tanyoe jameun geujak meuranto muploh thon. Hai tem kaya-kaya. Aneuk tanyoe sithon Jakarta ka kaya ai. Sawét ibloe meuhektar, ék moto Pajero, tanoh blang cukôp luwah. Sithon barô buka, pih buka, buka breueh. Watèe tacék-cék rupa jih lam breueh na breueh. Droeneuh meubangga neuh meunyo aneuk na buka lam breueh na breueh. Watèe iba awak jih neujak. Mak, nyoe teuka hana lé covid, mak, jak haji beuh. Hana ka seutôt-seutôt, langsong haji plus. Nyan neujak, neujak. Ata aneuk neujok. Plus 90 juta, uroe nyoe beurangkat, uroe nyoe trok. Nyan teori haji tamah nan, Hajah Mariana sabu-sabu. Alheuh nyan nyang keulhèe lom, bèk na lakah ureueng mulod nyan péng lawét nyoe. Nyang lakoe neuhareukat lawét nyoe. Lakoe neuhareukat, aneuk neuhareukat bak keudè kupi. Iduek poh 8 tuboh ibeudôh. Péng B. Péng syik. Na syik nyoe? Hana. Na syik nyoe? Hana. Tapuet that lagèe hana peuté ka. Syik hana, toke na. Nyan péng syik nyan jak keu ureueng mulod hai duek. Lakoe droen meunang malam baroe 30 B. Saboh B 70 ribèe, 30 B 2 juta situ. Woe rumoh bloe manok, bloe iték, peue-peue jak keu ureueng mulod. Nyang geutueng ngon iték nyan geupèh malaikat nyan. Nah, buka wala basan. Kemudian lam keu ureueng mulod bèk meuadok inong-inong agam. Ureueng inong uroe mulod hana payah jak meulasah hari. I rumoh idéh boh bu lam tabusi lam talam, ya intat lakoe. Na gampông neukalon man keu gampông nyoe gampông laén. Gampông nyoe hana jak ho nyan. Gampông laén u, asai ka mulod nyan ureueng inong ka manoe boh budak. Ya Allah, li upah mirah. Muka putéh, aki itam. Rot keunoe meulasah selfie-selfie, kamoe mulod. Ka meuadok inong-inong agam, ka meugeuih-geuih, ka meurumpok ngon mantan jameun. Ya Allah, Bang Fauzi, ya. Pajan Bang Fauzi woe? Bang Fauzi beureukat di Jakarta. Allah jaroe, ya Allah, Bang Fauzi. CLBK adalah cinta lama bersemi kembali, Bang Waduk. Nyan dia. Nam phom di po. Oh, nam phom. Lôn peugah lagèe nyan, Abu, peurumoh tanyoe uroe nyoe, ureueng inong jameun nyoe beda ngon inong jameun. Ureueng inong jameun barangkali lé hana oh-oh, teutap lakoe. Ureueng inong lagèe nyoe ka na bahasa barô, enggak nyaman lagi ma papa. Idot nggik-nggik, nggik-nggik rumoh ju. Wa ba'da khanuri maulid ala khanuri syukur nikmat lahirnya Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali jeuet keu rahmat ban sigom alam. Bak malam nyang mulia nyoe lheueh takhanuri maulid, lheueh dakwah beuna perubahan. Dakwah tapeugöt maulid karena cinta keu Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh na bak pribadi Rasul itu contoh teladan nyang gèt. Meunyoe meunan, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah, Nabi Muhammad umat jahiliyah udép meukeulompok-keulompok, Nabi Muhammad berdakwah mempersatukan umat jahiliyah. Mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Maka, cok iktibar lé geutanyoe gampông Peuntiet Sawang nyoe, Maulid Nabi ka lheueh tapeugöt, dakwah ka lheueh malam nyoe, cok iktibar lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, geutanyoe lheueh dakwah beubersatu. Aneuk muda sabe aneuk muda beugöt, ureueng tuha ngon ureueng tuha beugöt, aneuk muda ngon ureueng tuha beugöt, lam gampông udép beurukon, bèk lam gampông udép peucah beulah. Gampông Peuntiet Sawang na paké-paké, na dawa-dawa, meuyeuh rab tiep uroe. Paké ureueng lhèe seubab, Teungku, jadi bukan nyoe bukan. Nyang peurtama gara-gara harta. Ureueng syik neuwoe bak Allah, tinggai lampôh, tinggai blang, tinggai keudè. Rayeuk keu abang, ubit keu adék, atawa na dua boh muka keudè, ban dua boh keu abang. Adék ijok lampôh, ikheun lé adék, "Cut bang, neubi muka keudè keu lôn saboh, lampôh taphok dua teuh. Siblah keu droeneuh, keudè keu lôn siblah." Kheun abang, "Ikah ka tueng lagèe ka lôn atô." Kheun adoe, "Meunyoe lagèe nyan atô, hana kutueng, cok keu droeneuh keudè mandum." Droeneuh kon abang lôn donya akhirat. Gara-gara harta iteubiet bahasa, droeneuh kon abang lôn donya akhirat. penyebab ancô harta. Lam gampông dawa ureueng ka lagèe nyan cit. Nyang na meurumpok mandua di ureueng-ureueng sot, ilôn sapeue tan. PKH pih jih, rumoh rehab pih jih. Lôn sapeue tan, ipakeuchik lhèe buta, lhèe na geu-eu droe, lhèe teupeue jok isyarat mangat cocok. Nyoe meuseu pakeuchik, kadang hana keu ureueng nyoe, sang na sigoe-goe. Gara-gara harta. Kemudian, yang kedua, pecah belah lam gampông faktor pangkat jabatan. Tiga piléh keuchik, tiga meukelompok ureueng. Na calon keuchik lhèe droe, lhèe boh keulompok. Nyoe bèk neumeudawa-dawa piléh keuchik, soe nyang ék-ék neutôb nyang gèt. Hai Teungku, hana gèt bandua, bro. Sidroe peurampok, sidroe pencuri. Calon keuchik dua droe gampông Meuteue, sidroe peurampok, sidroe pencuri. Nyan tan piléh. Piléh pencuri. Peurampok, harta icok ureueng ipo. Pencuri hana, ilôn lôn hana ureueng barô icok, mantong gèt pencuri ngon peurampok. Teukeudi ék calon keuchik dua droe ureueng gèt, pat dua gèt, piléh nyang tergèt. Meuseu gèt bandua gèt, man sidroe leubeh agak saleh bacut, piléh saleh nyan. Meumiroh brok bandua, piléh nyang gèt bacut. Ha, nyang bèk dawa-dawa. Kadang gaji keuchik ka gadôh that. Hana payah meudawa, hana payah jipuwoe that lé. Adak keuchik bak gampông keuchik nyang gampông nyoe that inoe jih. Nyang dalam nyan teutap lagèe riek teutap inoe. Beurangkasoe jih keuchik, beurangkasoe jih dewan. Nyoe lam gampông sigoe piléh dewan, sigoe meuyue ureueng. Na caleg peuet droe, peuet droe caleg, woe keunoe gampông peuet droe tim sèh. Tim sèh A hana gèt ngon tim sèh B, tim sèh B hana gèt ngon tim sèh C. Nyang duek dewan gob, nyang cok gaji gob, nyang ék moto Fortuner barô gob, Pajero gob, nyang tamah peurumoh gob, nyang meuyue tanyoe na bangai. Kan bangai ngeut inggik-inggik peuragoe lé babah teupat. Tok seunang seulama 3 buleuen, na ibi moto ngon jak kampanye. Plôk rukok Magnum lhèe boh, nyang masa saboh, soe dua boh. Nyan duek peugah haba, ya Allah, donya tanyoe that. Nyoe Magnum na tuléh nyoe, nyang kuat nyoe gèt that. Insya Allah nyoe meunyo kuat teupiléh 2024, 2029, insya Allah jalan meu. Ha, tapiléh, ék share kumpul. Nyang keudua kejadian. Teujamu-jamu jeuet lé macam janji tanyoe di Aceh. Nyang keujeuet bèk meunan, bèk neupaké-paké, gaséh teungku. Uroe nyoe geujok bala lé Allah Taala gara-gara paké uroe nyoe. Dari awai keu awai Aceh na beutôi-beutôi bala neujok lé Allah. Mulai phon lam karu, 30 thon bansa Aceh diudép lam aneuk beudé, tapike han damé lé Aceh. Tapi watèe ka damé, dua jameun naro darah. Meuribèe aneuk yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah. Tapi kita lupa. Aceh seuôt mak beujujur, beujujur. Soe galak neuudép ngon uroe nyoe ngon watèe karu uroe nyan? Beuraya seuôt. Soe galak neuudép uroe nyoe ngon watèe karu? Galak that uroe nyoe kan? Si galak that, that, that galak. Nyan bukan? Soe lé neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Ha, dia tak galak. Lam masa karu, baca peugah droe Teungku Imum di belakang, rhoi mata ulôn. Iya, idong dia. Ya Allah. Demi ya Allah. Beureukat Yasin kamoe baca, ya Allah. Demi ya Allah, kompi dan rayang gampông kamoe beri bina, ya Allah. Amin. Seulama lheueh damé meuteupeu doa dan baca. Alhamdulillah. Na doa jaroe cok doa bit ka bingung poro. Ilôn inoe meuteupeu trok keunoe lôn isya lôn bingung meuteupeu. Ya jaroe dong cok doa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyang biasa jaroe meudoa, nyang doa pasrah. Kan doa, doa, doa geudang. Lam masa karu, droeneuh meuratéb, ubôi-ubôi. Neubeudôh, neubeujak keudeh. Pum! Ya Allah, pasoe. Tipang ploh deh. Ya Allah, pasoe deh. Bèk teubiet deh. Kon. Dah, bak simpang. Meuratéb 24 jeuem uroe nyoe, taingat lé keu Tuhan, seunang bukon lé. Nyang keujeuet paih watèe karu, meunyoe ka that paih watèe karu. Lam masa karu wisata sawah na. Lam masa karu Batèe Iliek hana. Meunyoe bak lôn deh lam masa karu Pantai Manohara hana. Lam masa karu awak cewek meudupat tan. Lam masa karu awak sôk bajèe keutah hana, sabab na soe pri nyan. Uroe nyoe lhèe soe lhèe ho ka awak pri nyoe meutat nyan. Lam masa karu dayah bunoe, ilôn na gurèe mak Ibireuen ka malém, hana sengaja malém. Gurèe bak gampông, lôn mantong kuli. Soe padub gurèe, lôn nyan hana program jak beuet bak plueng-plueng. Plueng karu ka malém, nyang keujeuet lam masa karu lôn malém. Nyan mak meudua. Nyang keujeuet sampah karu lah malém. Meunyoe karu chip hana, hai dua buah chip, hai dua chip. Ah, sabe-sabe hana, sabe-sabe lima, ya. Ureueng nyoe teupeu na, aneuk bajeueng ceh ata luki. Ah, awak po bandét rasa anu dah. Lakoe gob, teumok peurumoh gob, jadi peurumoh abah, uhu gob. Teutangkap basah seorang suami beutôi, teumok peurumoh gob, ihambo kak ulèe. Ada apa? Agak paih, karu lam dia tu. Kita lu nanggroe atau pernah mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Paih, paih karu ulèe. Ke bak kuhi karu lam mana baca tu. Teuh kuhi, hi, ha. Tapi karu lawét nyoe hana udép, hana udép. Hana udép, hana udép. Ureueng reuloh dan rusak nyoe. Ya. Kemudian nyang keulhèe penyebab pecah belah lam gampông, ya, gara-gara ureueng inong. Oh, ureueng inong. Nyoe limong neuk cara lôn na ureueng inong lam kawan jeuet nyoe. Nyang peurtama, jempol. Jempol nyoe iduek bak peumimpin. Presiden, gubernur, bupati, camat nyoe iduek, Pak Geuchik nyoe iduek. Teugeujak sama teumpat, kalau ka beureh, mantap kinerja awak nyoe. Nyang keudua, telunjuk. Telunjuk iduek bak ureueng kaya. Ureueng kaya hana buet laén, buet nyoe-nyoe. Teugeujak keunoe nyan, tenda nyan ka cok ka peuduek keudeh, ata ideh ka ba keudeh, nyan jih ka peuduek keunoe. Gohlom keureuja ka bisa deh, Bang. Nyoe ureueng kaya, oh, ureueng kaya, ureueng kaya, oh, ureueng kaya. Nyang teungoh nyoe, jari teungoh nyoe, ABRI, Polri, polisi, TNI, mereka harus netral. Jari teungoh ini netral. Alheuh nyan jari manis tampilan awak jih, aneuk muda. Aneuk muda lagèe u muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda lagèe u groh, ié bacut asoe-asoe biasa. Nyang teurakhir kalingking nyoe ureueng inong, oh, ha, ubit takalon. Leumoh-leumoh P3. Nyoe jaroe nyoe rumoh ilop rumoh, lam geulinyueng ilop, lam idong ilop. Boh manok hana ngeuteh, jaroe nyoe ngeuteh lam rumoh, blum. Matrok ayue muda hai. Ya, ureueng inong. Nyang keujeuet ureueng inong. Kamoe agam talom. Bubingkeng meudahan, kamoe nyoe brimob lakoe droe. I luwa di hana apa lakèe tembak kau. Tembak kau, mati kau. Ngon kau, ngon peurumoh. Ha, tu jih. Tembak kah, maté kah? I peurumoh itu caca. Ha, ci tembak. Ci tembak. Nyai lakoe udeb-udeb, he, peue nyang na, he. Bahaya ureueng inong. Adak kamoe mukat, meunyoe ureueng inong mubloe, hanjeuet kamoe. Saboh bajèe 300.000 nyan, mita cara beujeuet 150. Gupèe, ha, mai dah. Watèe rhot balek cok bahô kamoe agam, iyum 300, 150 jeuet. Bahaya dah nyoe. Nyang keujeuet ho ka aneuk muda nyang na lam gampông, bèk neumeurupah-rupah inong. Tunangan droeneuh lé neuba, icok igob, biarkan icok igob. Lakèe pulang tunangan nyan. Inong kon saboh, maté saboh, siribèe timoh laén. Tanyoe aneuk muda beusok jual mahal. Kita laki-laki yang pernah jadi pengemis cinta. Cinta kan begitu, kata anak. Nyoe hana, cikeudi meusti sayang that bèk klik keu jih. Idong keu puah hana serius lé. Puah hana serius lé, tunangan lôn dua manyang ka pulang. Kon mangat, si manyang 2 juta, dua manyang 6 juta pulang keunoe. Ha, nyan teuh pulang meunan bèk keu jih klik di rumoh klik. Walaupun hana pajoh pun hewan rumoh deh, bèk keu jih, dasar hebat that jih. Bèk. Nyang keujeuet lôn mohon tiga treuk, bèk gara-gara ureueng inong tameurupah-rupah ureueng inong teujadi peucah beulah. Itanyoe lakoe meunan cit, peurumoh iseulingkuh. Bèk jak sah parang jak tak gob, gob maté neutak, droeneuh lam peunjara, peurumoh icok igob sigoe treuk lom. Nyang keujeuet bèk pikiran meupah laju. Ureueng inong bukan segala-galanya, tapi berat memutuskan silaturahmi bermasalah sampai ke syurga. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Leupah hareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Mak ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Buka. Kemudian selanjutnya yang kedua, nikmat lahir Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe ureueng inong hana, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad. Ureueng inong masa jahiliyah ngon yum keurupuk mata meuhai yum keurupuk. Lôn ulang, ureueng inong masa jahiliyah ngon yum keurupuk mata meuhai yum keurupuk. Begitu lahé bayi inong, ikueh uruek itanom udeb-udeb. Pakon? ureueng inong han jeuet ba lam prang. Bahkan ureueng inong jeuet keu aéb keuluwarga. Maka ureueng inong dianggap hana beuruntung lam rumoh tangga, ureueng inong dianggap jeuet keu aéb lam rumoh tangga. I jahiliyah, i kueh uruek, bayi inong itanom udeb-udeb mak. Na brok akai jahiliyah? Na paléh jahiliyah? Meunyoe meunan hebat tanyoe, nyoe saboh buet beureukat Rasulullah memperjuangkan harkat martabat ureueng inong, hingga ureueng inong begitu berharga, hingga ureueng inong begitu mulia lewat perjuangan Rasulullah. Meunyoe meunan mak meutuwah, wujud syukur kita kepada Rasulullah, memperbanyak salat. Ka jeuet tanyoe hebat beureukat Rasulullah. Jeulamé teuma hai beureukat Rasulullah, gampông Peuteuk Sawang, padum pasaran jeulamé nyoe? Padum, mak? 15, mak? Aci ukadah bui. Oh, iya, ulôn. 15 manyam, si manyam 3 juta. Aneuk muda gampông pun nyoe. EU. Wah, ada jawaban. Ungkok EU 10 ribèe, si manyam 3 juta. Untuk ék ibloe si manyam, payah EU 300 bak. Untuk ék ibloe 20 manyam, payah EU 6 ribèe bak. 6 ribèe bak i EU, tasambong-sambong, trok Istana Negara Jakarta. Nyang keujeuet malam nyoe meunimbang sayang lôn kalon awak nyoe, hai. Ya, mudah-mudahan. Dari muka weueh dah. Ini saya kat Kuneng roh. Pike mak jeulamé 3 juta semuanya. Mak, na sayang keu aneuk muda, mak? Oh, na sayang keu aneuk muda. Meunyoe sayang, ka putôh jeulamé jeuet. Bèk beutôi lé 15, 7,5 tulak jeuet lagèe nyoe. Sayang awak nyoe, ruk meukeurau nyoe. Hebat geutanyoe beureukat Rasulullah. Ureueng inong nyang na di gampông Peuteuk Sawang na cinta keu Nabi. Oi, na cinta keu Nabi. Berbicara cinta, Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Man ahabba syai'a katsura dzikruh." Sibarangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe droeneuh cinta keu Nabi, na tom meuseulaweuet, Umi? Aci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 100 goe. Alhamdulillah, sidroe. Laén pat. Pat. Hana. Padahai su hana habéh, nafah hana payah bloe. Tinggai takheun sagai, "Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim." Tinggai geumusok. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ija meuseulaweuet, meuseulaweuet meurumpok. Umi, salah saboh jalan mudah rezeki, hai Abu, deungon memperbanyak selawat. Simeurangkasoe malam ikheun seulaweuet 400 goe. Simalam dibaca seulaweuet 400 goe antara Isya ngon suboh, maka pintoe rezeki geubuka lebar lé Allah Taala keu ureueng nyang le meuseulaweuet. Peupasai deungon meuseulaweuet mudah rezeki, deungon meuseulaweuet seunang Allah. Yang pertama, dengan selawat tadukung Allah beri rahmat kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng paleng geugaséh lé Allah, ureueng paleng dicintai lé Allah. Maka membuat senang Allah, mudah rezeki. Yang kedua, di kutika tameuseulaweuet geukalon geutanyoe lé Nabi. Watèe Nabi geukalon geutanyoe, cintalah Nabi keu geutanyoe, nama geutanyoe na lam até Nabi. Watèe nan geutanyoe ka na lam até Nabi, watèe Allah neupeulhèe rahmat keu Nabi, teucurahlah rahmat tersebut kepada ureueng-ureueng nyang na lam até Rasulullah. Maka lôn mohon 10 jaroe ulèe, ureueng masyarakat gampông Peunteut, perbanyakkan selawat, insya Allah dikasih oleh Allah. Kenapa? Karena kita mencintai orang yang dikasih sama Allah. Nampak, mak? Umi nampak? Mak neudeungoe siat, sahan trok poh blah. Meurulông uhi sahan trok mahom. Ah, kawan. Kemudian, wala maksud. Kemudian yang kelima, nikmat lahir Nabi Muhammad, Islam yang neuba oleh Rasulullah. Neuperjuangkan Islam di Rasulullah hingga akhir kehidupan Rasulullah. Rasulullah keuneuk wafeuet mantong neujaga agama. Sehingga lam detik-detik keuneuk wafeuet Rasulullah, neuazan lé Bilal bin Rabah watée suboh. Lheueh neuazan lé Bilal, trok Abu Bakar. "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh?" Maka neuplueng Bilal keudeh u rumoh Nabi, neujak kalon Nabi. Bah geubuka pintoe, Nabi ka teuéh, han ék neubeudôh lé. Maka neukheun Nabi, "Bilal, riwang keudeh u meuseujid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar." Maka bak watée nyan geuplueng Bilal bagah-bagah keudeh u meuseujid, geujak peugah bak Abu Bakar geuyue dong imum suboh lé Rasulullah. Karena Nabi sakét. Watée geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, Abu Bakar mak bak geudong rubah pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, neudeungoe su keudeh bak rumoh Nabi, maka Nabi geutanyoe mak teungoh sakét, neumat lé dua droe sahabat, lé Ali dan lé Fadal, neupangke Rasulullah, neuba keudeh u masjid untuk jadi imam suboh nyang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ujong para sahabat, "Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata uroe nyoe uroe Senin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe adalah uroe lahé lôn, dan bak uroe nyoe lôn akan berpisah ngon gata, wahai sahabat lôn." Nyang tacok iktibar lé geutanyoe putra, tentang pentingnya salat jamaah menjadi dalil di saat Nabi han ék neubeudôh lé neujak u masjid, di kutika geuteupeue lé Nabi Abu Bakar hana geudong imum karena ka pingsan, Nabi lam sakét neubeudôh, neumat lé Ali, neumat lé Fadal demi menyelamatkan salat jamaah. Meunyoe meunan, beujeuet keu contoh keu geutanyoe malam nyoe bahwa salat jamaah itu sunat, tapi dalil yang menguatkan cukup le. Yang pertama, Nabi keuneuk wafeuet, geubeudôh, geurandé lé sahabat untuk menyelamatkan salat jamaah. Peue tanda? Tanda salat jamaah itu penting. Yang kedua, ada hadis hamim. Kiban makna hadis hamim? Hadis keinginan Rasulullah walau tak pernah terwujudkan. Andai kata kheun Nabi, lôn kheun lam kampung-kampung, lam pelosok-pelosok, lôn rumpok ureueng agam hana geujamaah, adak jeuet rumoh ureueng agam nyan lôn tot, kheun Nabi. Lôn rumpok rumoh hana jamaah, ureueng agam hana geujamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot, kheun Nabi. Dubnan benci Nabi keu ureueng hana salat jamaah. Ada hadis satu lagi, "La tasihhus shalah illa bil jamaah." Han sah sembahyang kecuali ngon jamaah. Meunyoe taeu ateueh lahé hadis, mandum geutanyoe meuramah. Karena geupeugah tasihhu, langsong han sah. Beuti nyang seumayang di rumoh han sah cit. Maka ada ulama penafsir hadis, kalimat tasihhu dipertanggungkan kepada takmilu. Tak sempurna salat kalau tanpa jamaah. Nam phom. Nam phom. Meunyoe lakoe aneuk droeneuh, i bang leuhô na lakoe i rumoh, i bang asa na lakoe i rumoh, neukheun bak lakoe, "Hai lakoe, nyoe ureueng agam droeneuh." Meunyoe ureueng agam bèk i rumoh seumayang, meunasah nyan. Na tanggung jaweueb lakoe droeneuh? Nah. Beungoh raya. Padahai ureueng nyan ureueng geutanyoe kupi. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe teupeunyoe lakèe meu'ah tu. Makhluk nyang paleng hayeue neupeujeuet lé Allah, makhluk nyang paleng hebat neupeujeuet lé Allah, manusia. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Kami jadikan sebaik-baik kejadian, itulah manusia. Nyoe geutanyoe nyoe teungku paleng sempurna neupeujeuet lé Allah. Paleng hebat neupeujeuet lé Allah manusia. Tabandeng ngon binatang, hebat manusia. Binatang punya nafsu tanpa akal, manusia punya akal, punya nafsu. Hebat geutanyoe manusia dengan binatang. Tetapi hebat bak diri kejadian, bukan pada penilaian. Meunyoe bak penilaian, lheueh keu manok geutanyoe. Singoh beungoh ureueng inong jicok breuh bacut, cruk dikeue rumoh. Cok breuh, cruk, hôi manok. Krrrr. Ijak manok. Na ijak manok. Na akai manok. Tapi kok jipuja? Hana akai. Manok hana sagai. Oh tacruk breuh. Krrrr. Identik hai manok ngon kru. Ijak manok? Jawaban ijak. Pakon ijak? Padahai jih hana akai. Inoe tanyoe manusia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maghrib. Hayya 'alas shalah. Maknanya, mari kita salat. Na geubeudôh bak keudè. Oh, lakoe droe na geubeudôh. Soe göt lakoe droe ngon manok? Ha. Taboh contoh nyang paleng gata lom. Nyoe bèk beungèh. Nyoe, ha. Itanyoe na lampôh bi. Identik pajoh boh bi soe biasa? Ah, bui. Nyan lôn sambung-sambung haba droe sagai. Bui, ibu kenal bui? Meunyoe inoe tinggai han bui, bui nak awai lé. Bui, bui. Lhèe boh bui lampôh bi. Beudôh lakoe droe jak lampôh. Geuteupeue na bui lam lampôh. Geupeudong honda bidang lampôh. Geuhok-hok bui. Idang bui nyan. Hok! Hok! Idang bui, bui plueng. Na akai bui? Bui hana akai. Teuta hok-hok iplueng. Itanyoe? Meuninggai ureueng-ureueng agam tan soe jak. Nyang duek icong banteue bak tutue-tutue biasa hana beudôh. Nyang bak keudè kupi peulen lampu sagai. Ureueng po keudè kupi ngon ureueng duek padub dosa. Lôn ulang, wahai bapak-bapak nyang punya keudè kupi, watèe meugreb gob iduek bak keudè dan hana jiyue seumayang, droeneuh ngon ureueng nyan padub dosa. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa syarikul lah. Ureueng bantu maksiat, maksiat jih. Muphom? Na muphom? Ah, meunyoe meunan mak meutuwah ureueng syik lôn, geutanyoe ureueng nyang sineugét-neugét makhluk neupeujeuet lé Allah manusia, coba indahkan ata nyang ka geupeuindah lé Allah. Woe bak sa, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat, para sahabat neuwoe bak Allah, Islam tinggai bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga ureueng Islam berada di tangan-tangan ulama zaman, artinya ulama akhir zaman. Lôn tuan ingin lôn tanyong droeneuh seuôt. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang neukeubah lé Rasulullah? Nyoe Islam nyang neupeujuang lé Nabi? Meunyoe nyoe Islam nyoe titipan Rasulullah, geutanyoe peunganut Islam. Meunyoe Islam hana tapeureumeun, meunyoe Islam hana tabina, meunyoe Islam hana tajaga, kira-kira Rasulullah sedih atau tidak? Nyoe geutanyoe nyoe. Lagèe jih haba Nabi kata ureueng-ureueng. Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban. Permulaan Islam itu terasing. Watèe Nabi neudakwah jameun keu jahiliyah, dianggap lé jahiliyah, Islam nyoe agama peungasoe, Islam nyoe agama nyang membuat pecah belah. Nabi neumarit, "Wa sayaudu kama bada'a ghariban." Singoh saboh masa akan trok keu Rasulullah. Islam juga lagèe phon, Islam dianggap agama terasing. Uroe nyoe haba Nabi nyan ka terbukti. Kita hari ini orang Islam, tapi tak ada kekuatan di negeri kita sendiri. Ka trok gohlom? Hoi, ka trok gohlom? Sama dengan hidup kita di ambang pintu kiamat. Hadis laén babah treuk jeuet jih. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali nyang na nama Islam, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuk Quran. Al-Quran memang na, tapi ka dit ureueng jeuet baca Quran. Quran memang na, ureueng han geutem meuhuköm lé lagèe huköm Quran, mereka memberikan alasan Quran tidak ikuti zaman. Maka huköm mesti lagèe zaman. Quran na, ureueng le han jeuet baca Quran. Watèe pemilihan keuchik 2019, pemilihan keuchik serentak bak saboh Aceh. Lôn baca koran, rata kabupaten keuchik na nyang bangai baca Quran paleng ubit 15 droe. Pidie Jaya, bèk peugah keunoe re, Pidie Jaya aju. Pidie Jaya 15 droe keuchik bangai Quran. Man meudum Pidie Jaya nyang nanggroe ubit 15 droe, peue lam Aceh Utara. Hi gagah-gagah tadi, kupiah ngok-ngok. Dia geubeuet ngok, ta'malun ujong. Astaga, ada di baré anun, di baré na, keu hipoh mi, di baré kum julang, in kuntum. Mana beugöt, mat lara dua barku, dua depu kita leubeh lom. Angka jeuet mak lôn kalon, mak bèk lôn peugah keu nyan. Lôn dumnoe umu lôn, lôn rasa perubahan Islam lam gampông deuh. Sibuleuen keu sibuleuen, sithon keu sithon, Islam mundur, mundur, dan mundur, dan mundur. Lôn boh contoh nyang paleng ubit. Mak, bak droeneuh lôn tanyong, ubit-ubit lôn mak 2006, 2006. Glah-glah 6 lôn jak sikula jameun mak meutuwah, lôn kalon di Meureudu rata meulasah malam Jumat, malam Jumat bak meuseujid meusapat aneuk muda na udeb ija laén. Na teuingat mak jameun na ija laén meulasah? Ha, inoe na mantong? Ha? Beutôi bukan? Ana, jameun galak lagi. Tadeungoe meulasah gampông jih. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Ajak meulasah nyoe. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna, jameun aneuk muda mantong item pakoe keu meulasah. Rab meugreb ijak meulasah, lheueh asai manoe-manoe jak nonton bola. Ipudeb beuet di meuseujid, aneuk muda iwée tangen nyang na honda woe u meulasah preh seumayang meugreb. Artinya watée nyan na aneuk muda tem azan meugreb. Uroe nyoe mak jaweueb jujur nyoe pat meulasah. Nyang azan ureueng tuha pat aneuk muda, beubeutôi lôn peugah bèk na peungeut lôn. Oh, ureueng tuha jujur that mantap. Teuma ureueng tuha azan, ék seumangat agama. Hoi, ék seumangat. Nyoe ka puléng gét. Sang-sang meumeulasah dak ubah, beutôi pula. Deungoe ureueng azan, ureueng pulang meulasah bak jalan, ya Allah, ya Karim. Dia keuthok-thok mi meugreb. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Jaga. Teukeudi suboh geuazan, jaga peuteungeut. Ureueng tacok jak limbot, talimbot lam pike pandai burung tujoh droe. As-salatu khairum minan naum. Anak muda jadi muadzin mantap, oh anak. Allah, anak muda azan meugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat deungoe? Hah, awak merdu. Geupeuruh ngon silang. Bluk geupeuruh. Asoe keu ék keunoe. Teupup-pup. Jadi, teudakwah macam peungalaman na. Na model geubeuet u tan geupeuruh. Tabalek keu cok media ka pike gohlom galak. Nyoe, nyoe geupeuruh pih bebas silang. Takupup itu lagèe su burung. Deungoe na? Buka awak mata. Oh, oh, oh. Anak muda jadi muadzin seumangat, nyoe bukan. Suboh anak muda azan, suara anak muda tinggi, insya Allah ureueng gampông jaga je. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe na towa, pat nyang towa nyan. Na towa nyoe silingka-lingka nyoe, meunyoe ubena ureueng azan suboh, jaga Tuhan. Kecuali klo. Anak muda di depan mantap. Anak muda jeuet keu imum taraweh, na mangat salat taraweh. 20 rakaat hana teurasa. Saf lurus rapat anak muda. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki sampai waladdallin. Hai contoh. Seumayang meureubi-bi. Watée amin ubé raya, makmum pakon suara anak muda tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Na mangat keu hana? Mau berdoa deh, Bu? Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Nyai lam tarawih. Meunyoe nyan imum, bileue biredak nyan, poh 12 woe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watée amin mantap. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Andai saja lam kitab jeuet dong imum ureuëng soe, malah jeuet. Meunyoe seandai jih lam kitab jeuet dong imum ureuëng soe, insya Allah makmum watée amin mandum soe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nyang keujeuet ho geutanyoe beuna lam didikan agama. Lôn kalon aneuk muda mak kon han tem azan, tapi malée. Pakon malée? Gara-gara hana ileumé. Nyang keujeuet aneuk muda jak beuet deungon ilmu hidup jadi mulia, deungon seni hidup jadi indah. Itu nyoe beuna seni udeb. Nyoe lagée nyoe, nyoe gét hi lagée nyoe, bu ureuëng tuha, bu ureuëng muda. Ureuëng tuha, kita jak cut-cut nyoe that galak ke. Ucok keureutas plastik galak that kali ureuëng. Nyoe bu aneuk muda jak cok bungong janda bolong na cok. Cok bungong, peuduek bungong, buet lampu klik-klik nyoe, nyoe bu aneuk mu. Pakon deungon seni hidup jadi, bak agama beuleubeh lom seni. Aneuk muda jadi muazin. Hai, beleh. Cek peugah tadi, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok? Bak TV. Oh. Rhoma Irama mak udeb seni, peue-peue nyang ikalon jeuet lagu. Ikalon ureuëng plueng-plueng beungoh jeuet lagu. Hei, lari pagi, tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani. Jeuet lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak gampông Beunteuk nyoe. Ureuëng gampông nyoe buet mandum pula-pula pisang ayam. Bah trok Rhoma deungoe koh-koh pisang. Nyan jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Banyak orang mengatakan, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet lagu. Nyang keujeuet aneuk muda lagi teungoh cok mic azan. Oh. Tapi bèk lam hom. Bèk teuka jak mak mi baju. Teungku Syukur Meureudu geupeugah bukon beuna seni. Tapi katanya lagu Rhoma pula. Berarti jeuet pulop dangdut lam azan. Bèk cuba-cuba. Geuhambo lé Teungku Imum ni. Tahu Teungku Imum lah? Weh, na kawan nyan. Oh, betul. Nyang keujeuet, si tokoh-tokoh bèk likot nyan inan keudua. Nyoe keu Rhoma, tokoh-tokoh nyoe masa likot, likot, lakèe mah, betul. Bèk deungoe lôn, ya, ada muda ka mulai jilho, ya, pun ni. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ho bang syik, dia pasal lompang lam krueng sawang dia. Maka jeuet beuna ileumèe agama, meunyoe meunan han udeb agama meunyoe kon deungon peundidikan ilmu agama. Lôn tanyong di Beunteuk nyoe na hawa Islam beubeurkeumbang? Na hawa di Beunteuk Sawang nyoe Islam beujaya? Oh, na hawa. Lôn akan lôn sambong kata-kata sambutan droen meunoe. Watèe gobnyan peugah haba meunoe, lôn lam moto teungoh ku. Ingat lôn peugah peuceramah laén. Peue seumangat. Mugruh mudah peugah-peugah meunoe. Bak dok teungoh ku meunoe. Bak tuan ku nyueng ma ni jajong anu. Soe ceramah hebat lôn. Rupa jih luar biasa seumangat bang si droen. Allahu Akbar. Allah. Nyang keumeunan bila tahu di Aceh, meunyoe Jawa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, di Aceh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pah jihad. Nyoe lôn peugah malam nyoe cara nak udeb beuet. Ya, insya Allah, ata Pak Geuchik peugah meunoe akan meusambung, insya Allah. Ya, meunoe. Hana cara laén cara peuudeb agama. Bil ilmi hayatul Islam. Dan Islam itu ada pemimpin. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Al-I'tisam fil I'tiqad, pun peugah, "Ad-dinu asun wa sultanu harisun." Agama pondasi, pemimpin penjaga. Tapeugét barangkapeue jeuet gampông peunteut tawang hai tem gét, meunyoe kon pondasi gampông agama. Hai tem gét agama lam gampông peunteut meunyoe hana pemimpin nyang tem jaga agama. Ka, meunyoe meunan, lôn bi ileumèe bacut peungalaman nyang ka meupeugét lé kamoe idéh Pidie Jaya padum-padum boh gampông. Kiban cara lam gampông nak gét agama hanya saboh konsep nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Dengan beuet Islam akan hidup. Tanpa adanya pengajian, jangan pernah bermimpi Islam di tempat tersebut akan bangkit Islam tanpa didikan agama. Meunyoe meunan di gampông peunteut tawang beuudeb beuet, ureueng muda beuudeb beuet, ureueng tuha beuudeb beuet. Hai teungku, beuet na, kon beuet na, beumeuleudak awak jak beuet kiban cara. Meunyoe beuet na, jameun nèk tu tanyoe ka na beuet. Petak ureueng peuet droe, lapan droe, lapan droe, sikureueng droe, sikureueng droe. Seulama na Sirajul Muhtadin na kui tidak. Seulama na Sirajul Muhtadin, meuhi ramé bacut nyan pih kon droe awak jih. Ureueng inong ureueng agam gét that hi. Kadang macam-macam bangai pada ubi ni. Ngi, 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 ngi dia ubi. Pike ni kiban bu ureueng agam, pike. Tok. Hai, lam kitab Uqudul Lujain ataupun kitab Jawa, Jawakir Jawahir, dosa pertama para lakoe. Oh, lakoe, oh. Dosa pertama para lakoe dimeungadu lé ahli bak Allah, "Ya Allah, nyan lakoe lôn, ya Allah, gohlom ditunaikan hak-hak lôn. Lôn hana peuturi droe, hana peuturi lakoe. Lôn hana peutu'oh seumayang, hana dipeuturi lé lakoe. Lôn, ya Allah, hana peutu'oh kiban kadar abéh halangan, hana dipeurunoe lakoe." Nyang keujeuet lakoe beumeungerti sampai detik abéh halangan peurumus. Kadang inong meunyoe nyan seuôt, meunyoe kon meuseuôt. Babeh saja. Hai. Kamoe lakoe, pajan meudeunteuk sampai trok abéh halangan droe, contoh. Meuseu abéh halangan droe rab meugreb. Lam watée abéh halangan nyan, andai kata neutakbiratul ihram salat asar lat watée. Nyan droeneuh wajéb seumayang asar, wajéb qadha luhur. Até lakoe peurunoe, "Hai mai, gata abéh halangan tanyoe rab meugreb. Andai kata lam abéh halangan nyan taseumayang lat watée, sama deungon gata wajéb asar, wajéb qadha luhur. Teuma nyoe kai tamong meugreb, tabeudôh tamanoe laju, taseumayang meugreb, taqadha asar, taqadha luhur." Lôn tanyong droe jaweueb, seulama neumeukawen na tan peurunoe tanyong lakoe? Dengarkan baik-baik. Nyoe keumudian, nyang keujeuet tanyoe beuna buet teungku agam. Kan hanya modal duit doang. Lôn jeuet keu lakoe peuteungoh na péng jak lé asèe jak. Kan nyan tok modal geuh kon. Peurunoe aneuk agama. Qu anfusakum wa ahlikum nara, tugaih lakoe jaga droe, jaga ahli daripada apui neuraka. Tugaih lakoe jaga peurumoh, jaga aneuk daripada apui neuraka. Nyoe tugaih lakoe. Kon meuaneuk-aneuk mantong. Awak blah-blah brat na lé sinyak. Kon. Nambah. Meunyoe meunan, nampak na Pak Geuchik, na tokoh-tokoh gampông, nyoe lôn mohon di gampông Peunteut nyoe, watée rapat pembubaran panitia dakwah, hôi mandum ureuëng masa gampông peugah rapat. Rapat peue? Pembentukan kanun desa untuk membangkitkan agama. Kiban deungon keunoe lagée ka peugah kamoe jih. Ureuëng tuha mandum wajéb jak beuet, aneuk muda wajéb jak beuet, SMP, SMA, remaja wajéb jak beuet. Kiban cara deungon keunoe? Nyang peurtama, ureuëng tuha peugét KK na i gampông tanyoe 100, meuseu contoh, oh, duson tanyoe 80 deungon bunoe. 80 boh KK lam duson nyoe wajéb jak beuet 80 droe keupala keuluwarga. Ta-eu teuk lam 80 droe nyan na ureuëng nyang ka tuha nyang karab-karab game over. Arab is dead, arab meuninggai. Ta-eu teuk meu 70 droe, 10 droe karab meuninggai, boh 70 droe lam absen. Nyoe 70 droe nyoe wajéb jak beuet, meunyoe hana geujak beuet, geujak seutôt Pak Geuchik lakée idin. Pak Geuchik, malam nyoe lôn idin. Pakon? lôn woe keudeh dah. Amun na meusi. Meunyoe hana geupeugah sapeue, Pak Geuchik hôi absen. Hai geuturi ureueng, hana hôi. Abdullah Majid na ijak politik. A Hamid Sulaiman na ijak boa. Minggu keue Hamid na ipreh lam boh alam. Minggu keue ipreh lam boh alam. Si Hamid kana a lhèe boh lhèe goe minggu dalam kanun gampông, beudôh Pak Geuchik bloe saka 2 kilo bak keu lhèe goe minggu a, jak u rumoh ureueng hana jak beuet jak pingan. Assalamualaikum, Ku Hamid. Waalaikumsalam. Peue na peugah Pak Geuchik? Oh, cok saka lé, cok saka, cok saka, cok saka. I gata tapreh beuet lhèe goe ka, na teuingat lam rapat, oh, teuingat that, Geuchik, bah na teuingat ku. Apabila tapreh beuet lhèe goe keu lhèe goe, lôn peuingat, lheueh lôn peuingat mantong tapreh beuet, lôn keuchik dan kabinet-kabinet lôn, imam, tuha beuet, tuha lapan, tokoh-tokoh gampông, leupas tangan ngon rumoh droeneuh meunyoe hana tem jak beuet. Kiban makna, keucuali keumatian, lheueh meuseumiyueb abéh urusan, jak ba tunangan aneuk, jak peunikah aneuk, intat linto aneuk, jak samadiyah, bèk neupakat kamoe tokoh-tokoh gampông, peudeuet neujak keudroe laju. Neujeuet? Eh, neujeuet? Ye. Nyang keudua, aneuk muda, na aneuk muda lam gampông 80 droe. Pabila hana jak beuet, kecuali kemong jih ka meurantau, Pak Ilhok tinggai, na buah angke wajah. Nyoe nyang mantong aktif di gampông. 80 droe, ban 80 droe jih jak beuet, meunyoe hana jak beuet, keudua pemuda glung hana jak cok. Linto barô nyang tamong gampông hana jak beuet 100 ribèe denda. Uroe nyoe pakon beuho linto barô nyang tamong gampông tanyoe hana jak beuet, ya bak gampông tanyoe. Peusalah lé gob. Meunan peucah tamong gampông gob seumayang dan nyoe lam gampông dan seumayang. Beureuséh lagèe meulintèe lé yah tuan. Ieu yah tuan tan cuma meulintèe, pih pike meu'èh droe. Tameuneuk yue jak, dia jak yah tuan tan jak. Alah, yah tuan meungai. Nyoe keumeunyoe, kiban cara aneuk muda beudé beuet, peugah peraturan, beuneujaga. Hai aneuk muda, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Teungku, meunyoe aneuk muda lam gampông kana beuet, meuri lam gampông kana akhlak. Sebab gèt han gèt akhlak ureueng deungon didikan agama, bukan deungon seukolah. Sekolah tidak pernah menerbitkan akhlak manusia, tapi yang membuat akhlak manusia berakhlak, itulah didikan agama. Meunyoe hana patéh, jeuet teungku meurumpok ngon lôn lé dakwah. Dan buktikan. Nyang peureté balap-balap liar, nyan awak sekolah bukan? Sekolah. Nyang peureté koruptor, sekolah, sekolah. Tapi kok mereka koruptor? Kalau mereka punya akhlak, nggak mungkin mereka koruptor. Ha, nyang keujeuet han gèt ureueng meunyoe kon deungon didikan agama. Nyang keulhèe peugah peraturan keu aneuk SMP, SMA. Aneuk SMP, SMA peraturan meunyoe beudeuh-beudeuh na i gampông dayah nyang jeuet mondok ataupun hana dayah balè beuet. Sama-sama tanyoe ureueng gampông nyoe beujeuet keu Satpol PP aneuk gob mandum. Aneuk gob ta-eu lé tanyoe, aneuk tanyoe i-eu lé gob. Peugah peraturan gampông, SMP, SMA malam hareuem duek bak keudè. Nyang muda-muda tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk jaga adoe-adoe tanyoe. Meunyoe meurumpok jeuem watèe beuet jih duek bak keudè kupi, jeuet mat bak geulinyueng, hua ucok balè geuék beuet. Soe hua? Aneuk-aneuk muda gampông. Soe hua? Yah gob. Hua aneuk tanyoe, yah tanyoe ihua aneuk gob. Nyoe ata jameun neukuroh buet-buet lôn. Saléng teugor-meuteugor jameun. Lôn ingat, mak. Ilôn lôn phon-phon tiep rukok, glah 6 SD, mak. Watèe deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok tutong jaroe, ya lôn takot Pak Geuchik jak peugah bak ayah lôn, lôn rukok. Nyan dum nan ya keu keuchik, aneuk miet lawét nyoe, Pak Geuchik, bikèh ya. Pak Geuchik lakèe kèh. Lôn woe sikula dari Meureudu, Pangwa 2 kilo. Ngon tapak lôn woe sikula. Ateueh nama na meuseuyok boh maplam gob pai. Model wiet pucôk keurundong na, na deungoe? Na ju, esok nyoe. Wiet pucôk keurundong, ya, hai. Pok, bup ureueng maplam. Plueng. Watèe meurumpok boh maplam nyan na ureueng, "Oh, oh, oh, oh. Oh, buka ma tu." Nyan meuplueng taih-taih sikula tinggai nan. Nyan dum nan ya meujameun. Aneuk miet lawét nyoe cit, "Hoi, hoi, hoi, buka, buka dah." Ai, urusan droe. Na udah lumpuh ma droe. Nyoe aneuk miet ureueng nyoe nangku. Pakon jawaban mereka tak punya akhlak. Nyang keujeuet nyoe lôn mohon, meunyoe memang lam gampông na dayah na bilék, tapakèk dayah nyan nak maju. Aneuk poh 6 seupôt keunong bak dayah nyan, wajéb iéh inan, lheueh beuet suboh iwoe jak sikula. Dua boh manfaat. Generasi gampông seulamat, dayah gampông maju. Hana ijak ureueng meureudu, jak maju dayah gampông droe hana. Nyoe jipeugét juga, insya Allah akan gét. Nyang meunyoe hana nyoe hana peugét, nyan keuh preh-preh ukeue ju. Neupreh-preh jak beuet keudroe. Neupreh-preh gét keudroe. Nyoe haba lôn nyang ka lôn peugah nyoe teuntang program gampông, bèk ilèe neuboh-boh. Keuchik bèk ilèe neuboh-boh. Neucok neubuliet-buliet neupasoe lam kantong. Untuk teuh dipèk ulèe nyoe. Ada syukur meureudu peugah, beutôi salah? Aneuk miet nyang na peue nyoe? Ah, ci pike-pike, ci rumoh-rumoh. Meunyoe pih beutôi, telepon lôn sigoe. Nah, beutôi meunan telepon, na beutôi, ha, telepon pih na beutôi. Nam phôn umi, umi oi, nam phôn. Ah, meunyoe muphom gua basa. Nyang keujeuet teungku, wajéb geutanyoe tamita ileumèe, lhèe boh ileumèe. Ilmu tauhid, ilmu fiqah, dan ilmu tasawuf. Ulama awai memberikan contoh. Ileumèe tauhid ibarat ta. Kenapa? Ileumèe tauhid ibarat ta, ileumèe fiqah ibarat tana, ileumèe tasawuf ibarat pageue. Kalon keunoe. Kita yang berazas Ahlus Sunnah wal Jamaah, ilmu tauhid tak boleh lepas daripada dua imam, Hasan Asy'ari dan Mansur Al-Maturidi. Berbicara fiqah tak lepas imam yang empat. Berbicara tasawuf tak lepas daripada Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Ilmu tauhid, ilmu turi Allah. Mak, sifeut kamalan Allah itu banyak. Nyang wajéb tateupeue 20 boh si. Nyang phôn, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, sampai habéh. Wujud artinya ada, ada Allah. Wujud geubagi dua. Na wujud li zat, na wujud lil ijad. Wujud li zat, diri zatnya sudah wujud, artinya wujud Allah. Sedangkan wujud li ijad, wujud ma siwa Allah, nyang kon Allah. Nyoe geutanyoe, nyoe wujud lil ijad. Bahasa gata jih na karena na soe peuna. Bahasa ilmiah jih, wujud li zat hana iduek hana. Meunyoe wujud lil ijad, awai iduek hana, dudoe na. Phôn hana, watèe gadôh hana barô na. Idroeneuh Abu lahé thôn 70, thôn 69 hana, watèe ka imina hana barô na. Nyoe wujud lil ijad. Wujud li zat hana iduek hana. Meunyoe Allah cit lam kana. Nyan tapeugah tauhid teungku, ureueng tam teungoh-teungoh. Ha. Oh, oh, phôn dan. Nyang keudua, wajéb meurunoe ileumèe fiqah. Ileumèe fiqah makna sah ibadah. Deungoe keunoe nyoe peureulèe, peureulèe, deungoe, mandum deungoe. Seumbahyang han geutueng lé Allah meunyoe hana ileumèe. Ureueng geuseumayang na pakon akai geubrôk. Padahai janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit keubiet salat mencegah perbuatan keji dan, tapi geutanyoe maken seumayang maken brôk akai. I ureueng agam jak Jumat awai gobnyan ngon gob, geujak silop Swallow geupuwoe Mirado. Geutanyoe lé peurumoh, "Ayah pakon Mirado?" "Ya Allah, meutuka." Eh, mungken mak meutuka silop Swallow ngon Mirado? Eh, mungken? Ureueng buta turi Mirado Dubai, Swallow phui. Tapi lakoe droe na teungoh peugah meutuka. Geuseumayang na bungong gob geujue. Teugeue janda bolong, mata-mata geubolong. Janda bolong, janda bolong. Meunyoe neujak bak tujoh, pat nyang na lueng bungong leubue di peudong tu, hai supir ada ilèe. Eh, janda bolong. Eh, seumayang, seumayang, tagak, cak, seumayang, seumayang, lakoe gob. Lakoe tanyoe. Lakoe gotong royong. Seumayang, seumayang, aurat buka. Seumayang, seumayang, upat gob sabe-sabe. Jawabannya bukan salah salat, tapi tak ada ilmu tentang, inoe lôn peugah bacut seukilas mantong. Sigohlom tatamong lam seumayang, geutanyoe tatueng ie seumayang. Sigohlom tatueng ie seumayang, lé geutanyoe na tajak umeuen tatueng ie, ureueng agam jih lé keunoe-keunoe. Ikamoe agam meusok luweue ubit uyueb, nyang muda-muda sok luweue ubit uyueb. Beudôh tueng ie, paleng-paleng teutarek luweue kon onoe sagai nyang ék-ék. Ubat tu ka hai tiep ék keunoe lam buet, mungken ék keunoe lam buet. Geutôh iék sira geudong. Ipo iék bak tembok, dari tembok hôi balah. Bak luwa, ék sah seumayang. Ka saboh. Nyang keudua, model teumpat tôh iék na ikat bata. Nya ikat bata, inan lueng, tôh iék lam lueng, nyoe inoe kran. Kiban cara? Cinu hana. Ngon kran jiôh. Tacok ata nyoe tahu bak kran, han trok. Ujong-ujong theun ngon jaroe tampa. Creng, pah. Ék sah seumayang? Oh, nyan ka ureueng agam, ureueng inong. Kon tôh iék, lôn tôh iék inong, oh. Ureueng inong, itanyoe kadang-kadang mak nyang geukheun wajah, wajah nyan tamong rukon wudu. Wajéb rhah muka, nyoe bukon. Nyang geukheun muka dari phon timoh ôk sampai bak keue, ka tok lheueh blah uneuen sampai blah uneuen, nyoe muka. Apabila muka hana bulut walau sipadé éh, han sah rhah muka. Meunyoe meunan mak meutuwah, ureueng inong nyang na di peunteut sawang, nyang intat linto barô sigli. Trok u teupie raya ibang luho. Kheun rombongan, "Oh, taseumayang luho lé jeuet." Linto barô poh 2 geutueng. Beudôh mandum tamong meuseujid teupie raya seumayang luho. Ureueng inong geubuka dompet tuwoe geuba lip. Ya Allah, tuwoe geuba lip. Kiban cara lip nyang ka na bèk gadôh. Watèe geutueng seumayang geuphét bibi. Bibi hana bulut. Bibi tergolong dalam zahir, meunyoe bibi hana bulut, han sah rhah muka. Han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Ék sah seumayang? Nyoe model seumayang nyoe. Artinya rukon seumayang padum boh, mak? Padum boh? Lhèe. Nyang phon niat, nyoe wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubie, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna, rukon 13 mi'euk geubagi lhèe, nyang phon lagèe lôn calitra, nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. Rukon seumbahyang 13 peukara, wajéb neuteupeue, wahé syedara. Peubuet seumbahyang sempurna lam donya, akhirat teuma geujok syeuruga. Peubuet seumbahyang sempurna lam donya, akhirat teuma geujok syeuruga. Nyan mah 13 boh. Rukon 13 geubagi lhèe. Nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe fi'li. Nyang brat kinerja rukon qauli. Syarat baca rukon qauli beudeudeungoe keudroe. Hanjeuet lagèe ureueng bisu. Hanjeuet. Peue lam lagèe nyoe na ureueng seumayang hana meugerak babah lé. Nyan meunyoe na inoe peunteut, teuh geurukuk bak lubô, yupak geuh. Nyan lé pandai nira nampông nyan. Itanyoe mazhab Syafi'i, itanyoe mazhab Syafi'i wajéb baca Fatihah beudeudeungoe su keudroe. Nyan deungoe su kadar ureueng normal, kon ureueng klo. Ka jeuet, meunyoe ureueng klo bèk geuku, "Bismillahirrahmanirrahim." Kon ureueng nyan kadar ureueng normal. Man teungku hana deungoe bak gob, beuh ka. Taseumayang 10 teuk. Ban 10 maséng-maséng deungoe Fatihah gob, Fatihah droe. Ureueng klo deungoe Fatihah gob. Itanyoe seumayang 10 droe. Ban 10 droe maséng-maséng deungoe Fatihah droe. Meurumpok deungoe Fatihah gob. Ha, ka. Kemudian mak meutuwah, baca rukon qauli bèk meutuka huruf, bèk gadôh tasydid. Simak beugöt. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu, artinya kepada Engkau kami, dikala gadôh tasydid. Iyyaka na'budu. Pat beda, meunyo hana ileumèe, hana teupat beda. Iyya agak meupleue na tasydid, meunyo gadôh pleue, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gadôh tasydid. Watèe gadôh tasydid beurubah makna, iyyaka na'budu, kepada Engkau kami sembah, iyyaka na'budu, kepada sinar matahari kami sembah. Bahaya Tuhan. Ukeue nyan, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Sirata, jalan. Sad, sad, ra, ta. Sirata, jalan. Meuhayal seumayang. Ihdinas sira, jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Na mak umpung bieng nyang tupat. Ci neujak keudeh, beunyan laôt na teuka umpung bieng hana tupat saboh. Teutap wék-wék nyang keujeuet seumayang na. U rumoh gob pih taék. Pakon jih, ihdinas siratal mustaqim. Nyang keujeuet mak mandum-mandum beuna ileumèe agama. Nyang keulhèe saboh teuk mak wajéb meurunoe ileumèe tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Untuk jaga ibadah. Deungon na ileumèe tasawuf, taturi riya, taturi takabur, taturi ujub, taturi hasud, riya, peudeuh-peudeuh amalan bak gob. Lôn jak beuet, na iteupeue lé gob, lôn cuma jak beuet. Alèh nyan nyang keudua, ujub, ujub hireuen droe keudroe. Ya Allah, lôn gasien, ya Allah, tapi ék ujub péng mulod 100 ribèe. Pakon jih nyang kaya 50. Hireuen droe keudroe, ujub. Alèh nyan nyang keulhèe takabur, adak meuhana droe beu gampông. Han lheueh dakwah meunan, takabur. Nyan na, walaupun hana geuri lam kawan, nyan na. Nyang meudeungoe cok uroe ka na, deungoe. Buklam, lah na droe ku. Ha, neu singoh meuri ju. Nyan teuh ingat keu lôn, lôn buat ureueng nyoe. Ha. Nyan kata, "Ui, poh lôn." Alèh nyan deungon na ileumèe tasawuf taturi hasud, nyoe deungoe bahaya that. Nyoe hasud mak sampai pijuet nyoe. Hasud, 'oh taeu nikmat bak gob, adak jeuet nikmat gobnyan beugadôh. Dan gobnyan beugeujok bala lé Allah, nyan hasud. Gob bloe keulokah tanyoe tujoh. Barô ipuwoe keulokah nyoe. Keulokah baru. Gob bloe moto tanyoe gob nama. Meuseu keu ibu bloe moto. Pak Geuchik, Pak. Oke, Pak Geuchik, nyoe meunamu hana lôn dua ureueng gampông, barang gampông peukarang peugah bak sekdes. Ho neujak Pak Geuchik, lôn neujak u Medan. Ubit nak cok Pajero baru. Hah? Pajero? Contoh juta. Pak Geuchik geujak aju, leupah Pak Geuchik trok Medan, icupo nyan pih haba rumoh sakét Bireuen nyoe. Wah, rumoh sakét umum pih harôh jok udeb. Sesak tu. Langsong han jeuet nafah. Geuwoe Pak Geuchik Medan, geupuwoe moto Fortuner kon Pajero. Nyang bak peurumoh geuh, "Ho teuma, dak teuma, eh?" Hai. Ka Erna sampai ho. Rumoh sakét. I Pak Geuchik ngon moto barô rumoh sakét geujak. Geupeudong moto bak ulèe kama rumoh sakét lom. "Assalamualaikum." Keu rumoh sakét. "Waalaikumsalam." Pak Geuchik biôh. Peue sakét neuh? Ho, dipeugah dokto darah 600. Oh, meuhai that lah, 300 jeuet ni. Nyang keuh Pak Geuchik sambông laju, ka geuteupeue darah ngon 600 sambông lé nyan. Nyang keuh ilôn han geuteupeue sakét tu, kujak Medan barô. Dan nak minta moto Pajero mai peugah, "Yue meuhai that jeuet tu." Lôn cok Fortuner beukah 550. Jadeh Pak Geuchik cok jadeh. Oh, geuseuôt jadeh Pak Geuchik, karena nyang meunoe-meunoe rab teumpat. I Pak Geuchik hana meunan até geubuka jeundela, geupeuleumoh moto ureueng sakét. Geubuka jeundela, "Pat kak moto geupeudong?" Neujinguk na sigoe. Ha, geujinguk. Langsong meuninggai. Hana preh deungoe lé. Nyoe keuh bahaya peunyakét hasut. Ureueng na hasut sikana peue peugah, "Pak Geuchik bloe moto keuh lom." "Pak Geuchik moto barô." Peue péng kapah nyan? Dalam tiap PLT berharap. Hai, meunyoe hana paih péng gob, ibi moto beda. Keujeuet meusti peugah abang kali laju. Nyang keujeuet nyoe gara-gara peunyakét hasut. Nyang keujeuet mak meunyoe na tasawuf udeb akan mulia. Lam gampông hana karu ureuëng meunyoe mengerti hakikat ilmu tasawuf. Deungon na tasawuf kita tawadhu. Kiban tawadhu? Merendah diri. Pakon lam gampông karu mandum ureuëng nyang na deuh beutôi droe salah gob. Ureuëng meutasawuf salah droe deuh beutôi gob. Lam rumoh tangga lakoe ngon peurumoh, meunyoe saléng-saléng meungaku salah na karu? Oh, lakoe ngon peurumoh, meunyoe saléng-saléng meungaku salah na karu? Lôn bri contoh. Woe dakwah inoe geukheun lakoe bak droe. Ho teumai. Na lôn ayah. Malam nyoe lôn lakée meuáh bak gata. 2 minggu nyang lalu, hana sengaja lôn tampa gata u Pratah. Hana sengaja, apa keuchik u Pratah? Meunyoe sengaja, uluwa jeulaih po. Meunyoe peurumoh meuakhlak, peurumoh tawadhu, ayah, hana salah droeneuh ayah. Adak meukan babah mama meucah, mungken papa tampa mama. Ya, pakon nyan peurumoh tawadhu, meunyoe sang peurumoh sawah hana lagée nyan. Peurumoh beunteuk sang hana lagée nyan. Ada cok. Ho teuh na lôn. Tapi meuáh lôn boh, pakon lôn tampa gata mangat mantong. Tampa-tampa aku lagée meuáh ju. Mana meuáh, ureuëng aku meuáh. Nyan bék meunan meuáh. Nyang keujeuet rumoh tangga. Lôn peugah rumoh tangga, dia dengar. Na ka lôn pakai lakoe. Biasa. Dia biasa, tiga pakai, tiga na ni, biasa. Pakai jak lé Pak Geuchik, peugah Pak Geuchik gak lé woe lé bulan madu lé, dari nasi alam. Pakai keujeuet, dia pakai rahmat sih dah. Mangat mi goreng bak teupeh aweuek ngon beulangong. Meukreh mangat, bék teupeh butoh woe. Meukreh krak, nyan inan mangat mi, tapi mi teupeh geurutu, geurutoh beulangong. Di rumoh tangga meukreh, meusenggol sigoe-goe, na bala. Senggol nyan kan, nah, perpisahan awal langkah datangnya kemesraan. Jadi, nak pisah dia tu, anak salah. Bukan yang paling bukan benda. Membangun rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah dengan ilmu. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peusan bak ureueng inong peunteuk sawang. Ireuneuh teuguwoe lakoe nak bèk karu, bèk tanyong-tanyong lakoe pat woe. Tanyong lakoe pat woe punca paké. Lôn bri contoh. Geuwoe lakoe poh 11 malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Neupreh lé. Ha, buka pintu. Langsung neupaké, "Hai. Inan sabe hana woe, pat woe lé?" "Hana bak keudè, na uduk." "Bak keudè soe?" "Keudè Husni." "Husni toh?" "Aneuk buah keudè." "Buah keudè toh?" "Hai buah keudè, buah leman likot rumoh mak kah." "Buah leman toh?" "Leman ma keuh." Karu buhan. Ureueng agam sifeuet jih tingkeng. Sigoe dua goe aba-aba san, keu lhèe goe aba san, meunyoe ka keu teubiet. Bingkeng ureueng agam, nyang keujeuet bèk tanyong-tanyong nyan, peusit teuwoe lakoe tanyong, "Ayah, capek nggak? Ayah na hék?" "Hék." "Peue nyoe?" "Peugöt jus, jus wortel, bèk jus, jus ka peugöt ié teh, teh peue, teh tarék." Peugöt, jak likot peugöt. Keubeutulan peurumoh tanyoe teungku jak kuliah lam luwa SD. Pikiran ni. Kiban teh tarék. Bak ma ukoh nyoe deungoe teh tarék nyan. Hai, putri jeuet ureueng inong icok bubuk teh pasoe lam ciri. Icawa, icok taloe diikat bak ciri meuihut. Hai putra nyan teh tarék hana habéh-habéh lé bangai. Iban tapeugah ma peurumoh lam luwa SD nyang gula. Keujeuet teuh geuwoe lakoe, neuleng ié keu lakoe, neupeujeuet ié keu lakoe, neurot lakoe, neuklik lakèe meu'ah. Ayah. Ayah. Baka klik deuk tu. Ka. Ayah neupeumeu'ah that lôn. Lôn lawét nyoe ayah kok jak that lôn ngon droeneuh ayah. Neupeumeu'ah ayah kok. Ka peugah lé. Pokok jih neupeumeu'ah. Ilôn nyoe kupeugah, neupeubungé, neupeunitré kupeugah. Lôn ayah kok brat desya ngon droeneuh ayah. Lawét nyoe ayah lôn keuseulingkuh. Ngon soe keuseulingkuh? Ngon Bang Ramli. Trép ka. 3 buleuen. Teuma ka ulang lom, han lé. Meunyoe lakoe na ileumèe, igusuk ulèe peurumoh, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah gata asoe syiru. Mak, meunyoe na lakoe lagèe nyan geuakai, seunang na? Heeh. Teuma nyang kana na lagèe nyan? Rati. Nyoe meureumpok hi muka, meuseu lagèe nyoe hi muka lakoe neuh sang. Meunyoe nyan neupeugah ka neumeuseulingkuh, sang. Lam kotak penalti 12 paih keudepan nyoe. Ka jeuet tanyoe lakoe lheueh peumeu'ah peurumoh klik droe. Pakon klik lah, Ayah, pakon klik. Meugeuteupeue ka. Ilong lagèe ka di. Ikan lé beuleueh ka, ikan meubeuleueh ka. Ayah nonton ilong toh ngon Fitri likot mo. Ah, ka jeuet lam rumoh tangga sama-sama mengaku salah, insya Allah dapat diperbaiki. Membangun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, saling mengerti. Alèh nyan rumoh tangga mak beuna kerja sama walau tak sama kerja. Hai lakoe, iteumurah lé peurumoh na dai ija lé droeneuh. Teuma lawét nyoe pat ta-eu wie uneun. Hak tadai ija ikeu lagèe, lagèe galom meukawen, ha? Sabab muphom ureueng asai ka lheueh meukawen, dumpeue-dumpeue buet peurumoh. Nyang keujeuet cukôp hék taudép sajan ureueng bangai. Meunyoe ureueng gampông na ileumèe, hak kamoe teungku madé ija peue geukheun, teungku nyan muphom. Rumoh tangga kerja sama walau tak sama kerja. Man meunyoe taudép ngon ureueng bangai, mak bèk tapeugah ureueng gampông, peurumoh bangai hék. Kamoe malam peurtama meuwoe u rumoh, bèk tamong lam kama ju, dang pintoe kama. Baca Kulhu lhèe goe, Falaq lhèe goe, An-Nas lhèe goe. Baca doa hubungan. Meunyoe roh peurumoh muphom, ikheun lé peurumoh, "Ya Allah, lakoe lôn meungerti agama geubaca doa, bèk iganggu hubungan kamoe dua." Meunyoe roh tameukawen ngon peurumoh bangai, bèk sama diak pintoe nyan, keunoe laju. Peurumoh bangai. Ilôn meuteupeue hana nyambong lé deungon su putôh nyan, ya kan? Nyang keujeuet tapeugah walaupun dakwah lam kawan nyang pahé. Dakwah nyoe kupeugah ju, kupeugah ju. Nyoe deh kupeugah gara-gara putôh nyan kupeugah. Ri meunoe kupeureumeun dah. Paleng mangat dakwah blah deh gurutée. Blah deh gurutée hana mainan bak dakwah hana soe buka. Geutanyoe deungoe dakwah deungoe pepo, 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 pepo. Ladôm deungoe dakwah deungoe muka puyôh, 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 puyôh. Puyôh, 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 puyôh. Hana yo geubeudôh puyôh muka boh nyan, hana yo. Na ladôm teumpat dakwah muka iték ye. Na, paleng kacau dakwah nyoe. Wah, nanti tiga-tiga muka pat nyaman dah peugah haba. Hana. Hana kulée bu na gara habéh dakwah. Nyoe kami nyoe nama lain dari Pidie, ya, Meureudu, Bireuen, keunoe, teutap lagèe nyoe dakwah. A, i, ua, ua, ue, oh, gitu. Nam deh tiga-tiga meusapat lagèe nyoe, meunyoe tajak beuet hana tem ramé lagèe nyoe. Aneuk peugah bupah, tem pah. Nyang keujeuet meunyoe roh na ureueng-ureueng pendakwah nyang hana konsentrasi, habéh laju. Gadôh konsentrasi deungon konsen belacan, na buet buka jauh laju. Ah, jadi lagèe buet droe ni, na peue that meutak nyan. Jadi meutak nyan kon ureueng ngon bodreng, ah. Kheun ureueng jameun, han mangat buet sapeue meunyoe gohlom teungeut sinyang. Jiôh that lakèe bawah. Sekarang lagèe na malam nyoe, nyoe ada mungkin dah. Nek kamu runtuh bawah tu, ni. Ada pek dah puk tu, tu. Buka. Wah, lam maksud haba lôn tuan mak, meunyoe meunan mak payah meurunoe ileumèe tasa. Ka. Woe bak sab inti haba meunoe. Nyang peurtama, lahé Nabi Muhammad rahmatan lil yang keudua, geupeujeuet geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas," adalah kamu sebaik-baik umat nyang neupeulahé keu manusia. Nyoe geutanyoe nyoe sigöt-göt umat nyang neupeulahé keu manusia. "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Sama-sama mengajak manusia bak kebaikan dan tameutham-tham bak buet mungkar. Malam nyoe lôn tuan peugah di gampông Peunteut Sawang nyoe, lewat peuringatan dakwah, mari sama-sama tapeujiôh buet mungkar nyang neubenci lé Rasulullah. Nyang peurtama, bék na lé di gampông nyoe judi. Nyang keudua, mabök. Nyang keulhèe, zina. Nyang geukheun deungon judi adalah tiap-tiap sesuatu yang punya taruhan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Hana meucéh maén péng-péng. Bék teubayang judi tok maén péng-péng. Maén ludo nyang talo-talo tinggong judi. Duek bak keudè kupi maén seukak nyang talo-talo bayeue ié judi. Duek bak keudè kupi maén batèe nyang talo-talo geuti-geuti geulinyueng judi cit. Hana meucéh maén péng-péng. Mak, judi uroe nyoe beda ngon judi jameun. Watèe masa muda-muda lakoe droen maén judi lam uteuen. Kueh meja judi nyoe, ubé panggong nyoe, dua goe panggong nyoe, kueh duek maén judi. Cah uteuen. Teumpat maén judi jameun lagèe umpung bui. Sehingga itamong bui keunan geubeudôh ureueng maén judi geuplueng. Ibui ilét ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe maén judi bak keudè kupi, maén judi bak akhé nyoe meulasah, maén judi lam meuseujid, dan khatib baca khutubah. Judi uroe nyoe domino, scatter. Nyan, nyan mak. Gara-gara game domino abéh peubloe lumo-lumo. Le ureueng uroe malam ka abéh pungo. Na stop mak. Ngon peurumoh karu sabe-sabe mak. Lôn deungoe beurita bak Instagram. Di Pidie meloncat perceraian selama game chip. Pane meulakoe hana woe lé rumoh? Ka lheueh ngon chip, ka dua geuchip peurumoh. Peurumoh keu muda-muda mantong hai pada-pada peureulèe chip. Tapi lalè ngon chip. Chip nyan na muphom droeneuh mak. Meunyoe jameun buntut. Buntut jameun imita leumbôi. Uroe nyoe tinggai bloe saboh bé 70 ribèe. Hana trok 5 menit teuma ka abéh. Hai mak, Meureudu, gampông lôn. Lôn 30 thon umu barô. Lahé lôn 2020. Lôn aneuk miet, tapi ka na ma aneuk miet dan ka na aneuk miet. Ma barô saboh, aneuk barô saboh. Berarti na program tamah, ma pajan lôn. Akan kuperjuangkan hingga akhir hidupku. Tapeugah aju ilèe, kan nyata geuyue Nabi nyan, tu oh jajoe. Buka. Ireuneuh nyang maén-maén chip di eu keunoe dia. Neuduek bak keudè kupi poh 8 sampai suboh. Geutanyong lé Allah, deungon dua bak Allah. An umrihi fima afnahu, umu nyang lôn jok pat tapeuhabéh. Jawaban, ya Allah, bak chip. Nyang keudua, tacok péng tabloe chip, wa ma anfaqahu an malihi, ho tapeuhabéh daripada harta. Bloe chip. Alheuh nyan teukeudi meunang chip, geutanyong lé Allah, an malihi min aina iktasabahu. Dari pane harta kah ka usaha? Geutanyong lé Allah, nyang keujeuet, lôn sayang lôn mak, lôn kalon, ureueng tuha mak. Peusan ié kupi pancong nyang meunan tumpang ulèe. Preh ikhé usi lé. Hi, ikhé usi ka upok sama. Saboh teh. Tu mah, tu. Duek tumpang lé, lôn na peudeh malam tu lôn malam. Malam baroesa na dakwah daerah Barat ini. Duek keudè kupi. Bak usi nyan nyebut kamera, ya, kau tuha ka. Sangat cocok penonton lah. Ya, bodoh. Astagfirullahaladzim. Ho kaya muda-muda sadar ini. Ci bayangkan dumna ka bri péng keuchik nyan, dumna ka. Ci bayangkan. Lagèe piôh nyoe harapan lôn, meunyoe ureueng nyoe cinta keu Nabi Muhammad, neutem gotong royong lagèe nyoe, neupeuhabéh péng neusewa sound system, neupeuhabéh péng neuhiah-hiah gampông lé alasan cinta keu Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi, tinggalkan perbuatan yang dibenci oleh Rasulillah. Ka bèk panyang that inan. Kok beungèh kok teupèh gob. Sebab jameun nyoe hana teupèh-teupèh gob. Nyang keudua, pinah lam gampông mabök, bahasa kitab muskirun. Bahasa ureueng ikheun deungon nabza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadon. Alkohol, teuh-teuh teungku, bir, Grandstand, whisky, brandy, double white. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geupeunan sabu-sabu. Nyoe beuteupeue lé droeneuh mak, sabu-sabu nyang na di Aceh beda ngon sabu-sabu di luwa Aceh. Sabu-sabu nyang na di Aceh sabu-sabu bersubsidi. Ada jih jeuet peubloe boh 20 ribèe. Meunyoe di luwa Aceh hana sabu-sabu 20 ribèe, ya. Nyang keujeuet adak gasien-gasien that aneuk muda, tiep sabe na boh 20. Boh 20 dua goe hirup. Lheueh dot cok asap. Habéh. Meunyoe boh 100, cuma limong goe. Dikala aneuk bansa ka candu deungon sabu-sabu akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Oh, ureueng ramé malée, teuh ureueng ramé malée, dan bahaya jih meunyoe hana ngon dikonsumsi laén, babah meukab-kab. Ngai beuraba lagée uleue deuk. Nyang teurakhir, zat adiktif dua macam, zat uhu nyang na bak leuem cap kaméng. Nyang keujeuet teuh hana péng ngon bloe sabe, ujong-ujong bloe leuem cap kaméng. Baroesa keunan Jakarta, video, aneuk miet jalanan ipiep leuem cap kaméng, geutanyong pakon kah kapiep leuem cap kaméng. Ada abang-abang yang nawarin kami hisap sabu. Kami nggak punya duit. Nyang na keu leuem cap kaméng. Plok leuem cap kaméng bak idong ibu. Man leuem cap kaméng deungon dapuk iban hi mah. Itu biet linde. Nyoe kejadian demi kejadian yang terjadi dan ata nyoe ka na di Aceh. Yang terakhir, nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Lôn yakin lôn, ureueng gampông peunteuk sawang hana nyang piep ganja. Hana. Ukheue-ukheue ganja geuruboh. Ya. Sabab uroe nyoe hana meu ganja lé. Nyang piep ganja ketinggalan zaman. Yang terakhir pinah lam gampông zina, nyoe deungoe beugöt. Terjadi zina tiga faktor. Yang pertama gara-gara pergaulan bebas. Neubiarkan aneuk lam pacaran. Ho gata adoe lôn nyang inong-inong. Bèk teupeungaroh ngon haba mamèh awak nyoe. Nyang korban gata keunoe awak nyoe. Nyang gadôh peurawan gata keunoe awak nyoe. Nyang ulu gata keunoe awak nyoe. Nyang jeuet keu aéb ma ngon yah keuh gata keunoe awak nyoe. Meunyoe aneuk droe ka jipeuyak jak cok-cok lé agam, neubiarkan aneuk ijak meucewek-meucewek, nyan PRW-nya dikhawatirkan. Muphom PRW? Aji ona mata na apa Aceh ni. Ulam neubi idin aneuk jak cok lé agam. Na neubi idin mak jak cok-cok rumoh. Hana. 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 Di gampông nyoe hana jak-jak agam rumoh. Hana. Ya Allah, beureukat khanduri maulid dan beureukat dakwah bak malam nyoe, ya Allah. Andai kata ureueng nyoe geupeungeut lôn, ya Allah, bak geuduek bèk jeuet geubeudôh lé. Amin, ya Allah. Teuga treuk, teuga treuk. Na jak-jak agam rumoh ma? Nyang keuladôm na dong hana tu. Ulôn jak ngon Honda Raya su nyan sut mata ni. Assalamualaikum. Beudôh mak beunteuk. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Helmi dah kau. Kenapa kan, eh? Na Fitri. Fitri, Bang Helmi keu. Mamak bilang muntah, dek Pit, siap-siap, dek Pit. Beudôh peugah-peugah manoe-manoe, soe bajèe, soe jilbab, peutak. Mak, izin mantong ya, Fitri keu Bireuen mantong, apa enak? Mau bikin laptop, laptop ka rusak. Beudôh beurangkat, hai mak, meunyoe Honda Warrior nyan, hana jeudeh jih. Hareuem jeudeh. Han mangat laju sakét keuieng tu. Wajéb pang. Honda Warrior beda ngon Super John lakoe droeneuh. Super John sila karé makin tapang likot ibeudôh keu. Honda Warrior makin iduek likot makin meutunyok keu. Kadang-kadang sila jih meunoe, ah. Nyoe sila keu, nyoe sila likot, nyoe meunoe selesai. Ha. Ha, meunoe. Artinya, miyueb ureueng agam ureueng inong. Sama dengan ureueng agam ikeue ureueng inong likot. Nyan meunoe posisi jih, nyan ôk noe leubeh ulèe ureueng inong, nyoe inoe ulèe ureueng agam. Teuma meunyoe ipang likot agam nyan, nyoe inoe ulèe aneuk agam. Teukeudi jalan, jalan teubiet keunan nyoe. Lagèe riyuek jalan meunan-meunan na. Nyan tairém putra keunong bak ulèe sigam nyan. Teuma meunyoe ureueng agam reutak-reutak nyoe nyan keunong bak ulèe, kan lagèe keunong kontak lé seutrik. Trrrr, pedang nyan. Ya teh, pak beudôh. Ya teh, ditanya, "Ni bang nyoe hana beudôh-beudôh." Beudôh beurangkat jak lah, binéh-binéh laôt lah. Pilih teumpat nyang agak romantis sedikit lah. Nyang na gambar-gambar love you na. Duek-duek peugah, "Peue agam mulia nyan, eh?" Ha, imat jaroe. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Dek, ya bang. Tahu nggak apa beda aneuk ngon ombak? Nggak tahu. Ombak tu kan bicaranya di pesisir pantai. Kalau aneuk tu bicara di hati abang. Inong nyan jak sekolah SMA, jak sekolah kuliah. Oh, deungoe haba nyan mulai geutik idenden. Han seulamat aneuk bak zina, han seulamat pakon. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih nyang dilantik jadi PNS bagian goda-goda ureueng meuzina, artinya itulah namanya Akwarun ataupun Akwar. Iblih nyang beunama Akwar nyan mandat jabatan jih dari phon na donya hingga kiamat donya, hana jak jaga leumo kubeue jih, tem sapat sidroe ureueng inong sidroe ureueng agam, ipruh bak keumaluan ureueng agam, jigeusuek bak kudok ureueng inong. Ureueng agam seumaken syahwat, tiang Telkom lampu hu ju, ureueng inong kudok. Leupep, leupop, bep, pop, bum. Pajan teukeujot, watèe ka lheueh. Tiang gon ka patah, bola ka beutôi. Rot kheun, "Abang jahat kali. Abang merampas kesucianku." Iya, abang jahat. Keupeue lom tiang gon ka patah. Baru abang jahat, meunyoe roh agam geuakai, bèk ka buet minggu keu nikah. Meunyoe roh agam roh akai, hai, ka klik keunoe. Ka keu maya. Ilong ka meulakèe, meunyoe ka keupeue kabi. Antée meunan kiban ni. Merana, kini ku merana, kesucianku hilang entah ke mana. Keupeue lah? Teungku, hana peue-peue si kakak ka rayeuk. Makin rayeuk, makin jarang lom. Hai Teungku, aneuk lôn si kakak itunangan ngon Teungku. Teungku nyan na gak beuet 10 thon. Man gak cok si kakak dah geujak pakat jak ulok, jak beulanja bajèe nikah. Hai, hai. Neupike droeneuh Teungku nyan hana alat aja tu. Teusuet ija krong. Han seulamat, adak keu Teungku han seulamat. Maka pun akan keukeupeuan aku Teungku lôn. Kupeugah, "Hei Syekh Barsisah, siribèe-ribèe aneuk murit lam awan, gobnyan ditawan lé sidroe ureueng inong. Neupiléh meuzina ngon lôn, peue neupoh aneuk lôn, peue neujép minuman." Syekh Barsisah geupiléh jép minuman, lheueh geujép minuman, geumeuzina, lheueh geumeuzina geupoh aneuk miet. Syekh Barsisah, aneuk murit siribèe lam awan. Aneuk murit lam awan. Itanya Teungku uroe nyoe, aneuk murit meuiah di mang itu lom. Keujeuet ilôn teuka baca koran, seorang pimpinan pesantren éh oh dengan muridnya hana pikiran meunimong. Pakaian akwar hana jih Teungku ngon Teungku. Nyang keujeuet bèk meutoe-meutoe keunan. Pan. Taleh luwa, ina hana peutaleh-taleh. Brrr. Habéh, habéh nyoe. Keujeuet lôn pingat bak gata, ho gata adoe-adoe lôn, inoe jih lôn peugah. Lôn na peuet lôn jaga droe ku. Iji bina nyan hana payah protokol jih. Nyoe meunoe langkah pertama. Hana payah jih. Asai kamoe pau, pap ju. Peureuséh lagèe nyoe theun tikoh. Asai ka rhot lam plak, pup ju. Awak nyoe ka jaweueb jurus na awak nyoe. Jaweueb beuroi. Aku pengen buktikan cintaku padamu. Jaga droe. Na deungoe? Na deungoe? Yoh mantong asli bèk tabi-bi ban saboh nyan. Watèe tinggai barang rongsokan, barô keu suami nyang haleue. Nyang sayang tu. Watèe adeli pangkai sikrek samai. Watèe geulakoe bibit 20 manyam. Itu kunyan malam pertama, ya Allah, ya Karim. Manduha ga. Jaga, tapi lôn yakin di gampông nyoe hana makan. Hana makan. Antara gampông nyoe gak-gak mandum makan. Peusosok keudeh hai. Mandum pakai rok, tok bak sipai nyan tok dua tu. Yang kedua, penyebab zina gara-gara media elektronik. Nyoe HP nyoe mak leubeh bahaya bak burung tujoh. Meuseu aneuk muda nyoe na timang burung tujoh, aneuk droe di éh lam kama, ineuk pugoe ngon burung tujoh han jaga. Nyoe inan nyan kama sinang nyan, nyoe inan aneuk muda iték keu nyan. Hong dadat nau, nau bat ruboh pisang, ruboh pisang klat. He, jen pari gunong kong gunong gurutèe meusapat keunoe bakèe, sigra ka putroe Fikri, aneuk bang baka. Puh. I Fitri meugroe-groe deungoe nyan. Tapi meunyoe ngon HP, trrr. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Pak keuh? Lam kama. Ngon soe keuh? Sidroe. Ka buka jendela, abang bak jendela. Ceudreut lam kama. Iraneuk pat teupeue pat lam kama droeneuh. Nyoe aba nyoe kupeugah na keujadian, keuneuk peugah bak droeneuh bèk keujadian inoe. Itamong keunan lam kama teungku poh 9 malam, iteubiet teungoh 5 suboh. Poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, teungoh 5, 7 jeuem teungoh. 7 jeuem teungoh. 7 jeuem teungoh. 7 jeuem teungoh baru iwoe. Meukiban hi ureueng. Neupeuduek, neucroh bada beungoh, bada beungoh neucroh mantong kreueh keureupéng, neupeuduek bak keudè kupi. Poh 7, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, teungoh 3, ci na eu bada nyang kiban hi. Ameunyoe minyeuk ka mabrak na. Itanyoe ngeulakon beudah tahajud meudoa, "Ya Allah, neupeujiôh bala, ya Allah, di Aceh. Nyoe corona, ya Allah, ka le aju-aju di Aceh. Corona lam kama nyan hebat." Meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Lam kama, "Masya Allah, masya Allah, masya Allah." Nyan kama sinyak mulai malam nyoe singoh beungoh. Na péng neubloe beusoe, na alah jeurijak, hana beusoe, neucok ring neupèe, hana ring na koh toke dupang cok di glé neupèe. Han geulamat, han geulamat. Kok jai dina di Aceh, luar biasa dina di Aceh. Aneuk-aneuk Aceh reuh peue jaweueb? Teungku, dosa itu perkara akhirat, itu jawaban. Lôn mak nyoe peugah bak droeneuh. Na lôn buka Instagram tapi bukan ateueh nama nan lôn, penyebaran kubu foto-foto gob lôn peugah. Lôn kalon mak permainan Aceh demi TikTok mengorbankan segala-galanya. Lôn pengen TikTok lagèe India, nyan jih-jih lagèe India. Haji peugöt gaya nyan di Aceh, ijak u Jakarta, ijak u luwa daerah, ijak mita tempat-tempat nyang jeuet demi TikTok. Teupeugah, dosa itu perkara akhirat. Dan dikheun lé Teungku, gak usah urusin neraka orang. Syurgamu aja belum pasti. Nyoe bahasa. Nyoe bahasa ipeuteubiet lé aneuk Aceh. Nyoe bahasa ipeuteubiet lé aneuk Aceh. Beudebu. Bala akan Allah peutreun meunyoe rakyat zalim kepada Allah. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." Tidak Kami hancurkan suatu negara, kata Allah, "illa zalimun," kecuali mereka zalim. Dalam surah Al-Kahfi ayat 59, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri telah Kami hancurkan, kata Allah, "lamma zalamu," manakala mereka zalim. Wahai adoe-adoe lôn nyang dara-dara, mulai malam nyoe, duek lakèe bak Allah, "Ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, neutulông lôn. Bèk neupeugrak langkah lôn bak buet maksiet keu Droe, ya Allah." Nyan ubé na agam nyang telepon-telepon ka sép malam nyoe. "Cut Bang, aku membutuhkan bukti cinta abang sama aku, bawalah aku ke KUA." Ikèe abang, ikèe abang lé ngon droe, meuthon-thon abang droe. Han deungon ku malam mata-mata, kulhok rusok-rusok, malam pruek-pruek, kujok leubo-leubo, kuitam, ku abang droe malam. Pulsa HP peuamak habéh, meuteungoh kutan malam. Hi-hi, ka buneng gara-gara droeneuh. Ka sép malam nyoe mina cinta, lôn bak KUA ka meurumpok, hana ni alif ma nyoe geude. Nah, sekrek bèk saleh, hana mampu, hana pat-pat saleh. Ka, woe lom maksud nyang keulhèe. Penyebab nyang keulhèe adalah terjadi zina adalah gara-gara pakaian. Nyoe ureueng inong sôk bajèe bèk galak sôk-sôk bajèe keutat. Ureueng inong wajéb tôp aurat dua. Umi deungoe beugöt, wajéb tôp aurat dua, mak. Tôp beuntuk, tôp warna. Kiban makna tôp beuntuk, Teungku? Nyang cot bèk deuh cot, nyang lhôk bèk deuh peue gob na lhôk. Phom, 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 phom. Bèk beumeuri keunan pinggul, bèk beumeuri rot pinggul nyan. Lôn kalon lawét nyoe di keudè kai muka pinggul palsu. Sehingga ureueng nyang peujeuet-peujeuet gak bloe tanyai keudè. Beuti galak bangga gobnyan beubeuntuk tuboh keunan kalon lego. Memang mak biasa sôk bajèe paih badan droeneuh hi muda, beutôi buah. Sôk bajèe keutat cantik, sôk luweue keutat cantik, tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajèe keutat bèk lé tangieng. Siluweue lhèe jih meubèk tahawa. Mulai jinoe beudôh tataubat, tapakèk bajèe bèk keutat-keutat. Yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Na deungoe, Umi? Bèk deungoe-deungoe mantong, hai lôn peugah apa? Nyoe peugah. Hai. Hai. Hai, deungoe lôn. Empat mazhab sepakat. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, gaki ureueng inong aurat. Gaki. Kon cadar, cadar na khilafiah. Gaki hana khilafiah, peuet boh mazhab sepakat. Gaki ureueng inong aurat. Mandum na desya, bèk ilèe lôn peugah na pakèk daster setengah tiang. Meuneujak u luwa hana stoking desya. Man peurumoh Teungku Pulan na lagèe nyan, man dak peurumoh Teungku Pulan hana desya, desya jih. Gajah hukôm keu Pak Teungku bak kitab. Almarhum Abu kamoe, Allahummaghfirlahu, Abu Qasim TB Bireuen. Neuk hukôm kon bak Teungku bak kitab. Contoh, mumat jaroe inong agam na desya? Na hareuem? Man Teungku jih na mumat, adak Teungku jih ka jeuet desya? Nyang keujeuet hukôm bak Teungku. Maka kadang-kadang kan salah Teungku, salah ureueng inong. Pakon han geucilok jaroe lam jilbab. Man jilbab BBO pakai. Cilok raya sab Jumaah, ya kan? Bai Teungku hana geubadak ka mungken geusilak jakrong mak droe. Deuh gob. Droeneuh nyang na jilbab, meucilok jaroe lam jilbab Teungku mak hamba. Nyoe jilbab yo, yo na mak. Bak teumpat-teumpat nyoe teubiet gob laén. Ah, beuleuh that. Nam ho mak. Nyang keujeuet segala sesuatu butuh, maka mak lôn mohon mak, mandum geutanyoe na dosa, sigét-gét manusia nyang mau taubat daripada kesalahan. Sikrek kata-kata indah lôn peurunoe bak droeneuh. Orang baik punya masa lalu yang jahat. Kita orang jahat punya masa depan yang baik. Maka perbaikilah dirimu menjadi manusia yang baik. Tapi ingat, jangan lambat memperbaiki diri karena kematian tak menunggu perbaikan diri. Muphom mak? Kesimpulan haba, dua boh saja. Yang pertama, lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Yang kedua, jeuet geutanyoe umat sineugét-neugét umat, umat Nabi Muhammad. Yang pertama, lahé geutanyoe rahmatan lil alamin, lahé Nabi Muhammad rahmat. Yang pertama adalah Nabi mempersatu umat, tanyoe masyarakat beubersatu lé Maulid. Yang kedua, tanyoe ureueng inong hebat berkat Rasulullah, beuingat keu Nabi. Yang keulhèe, agama nyang neuba Nabi itulah Islam. Meunyoe sayang keu agama, meunyoe sayang keu Nabi, jaga agama beugét, bèk geutanyoe rôh lam ureueng menghujat, mencaci, menghina-hina agama Islam. Yang kedua, tanyoe selaku umat Muhammad tugas amar ma'ruf nahi mungkar. Pinah keumungkaran, bèk na lé judi lam gampông, bèk na lé mabôk, bèk na lé zina. Mudah-mudahan lewat dakwah malam nyoe na manfaat keu lôn dan kepada geutanyoe banmandum. Mak, bèk lé neuwoe, lôn keu lôn woe. Lôn tuan ék bunoe mak, poh 10 kureueng 10, nyoe ka poh 12. Mak, bahasa walaupun trok 2 jeuem geubri lé Allah, lôn lakèe meu'ah mak, teukeudi baten ureueng droe, kadang-kadang neupeusyukur, neueu beurangkat meudeh geupeugah haba, lôn lakèe meu'ah mak, leulah nyang cukup luar biasa. Lôn dakwah phon tanggai 28 buleuen 10 sampoe malam nyoe Teungku hana lôn piôh hék simalam lom. Nyoe jadwal meusambong-sambong sampai tanggai 14 buleuen 2. Mak, neumeudoa keu lôn, beuseulamat Allah bri ho lôn jak beutrok lôn woe. Kemudian bahasa lôn gasa mak kadang-kadang hana teukontrol meunakan faktor lôn mantong muda, emosional, lidah tanpa tulang, teupeh perasaan, permohonan maaf, lôn lakèe meu'ah. Ka neupeumeu'ah mak? Ayah ka neupeumeu'ah? Meunyo ka neupeumeu'ah, oh noe keu mantong, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.